Ko langi ʻa e hala māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻIo, ko heni, ʻa ko eni, ko e tofa hala ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ha meʻa ia ʻe fakapā ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. Naʻa ne ʻafioʻi kitautolu mei ʻaneafi. Ko e mōmeniti ko ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Puke faingamālie ko eni, ke u talitali fiefia kimoutolu he pongipongi ko eni. Fakaʻapaʻapa lahi ke u talitali heni ʻa e uitou, tangataʻeiki ko Samisoni Lēnati. Koeʻuhi ko e ngaahi hala fononga ʻoku fou ai e moʻui, he vahaʻa taimi, ʻo e fonongaʻanga ʻo taimi ki ʻitāniti. Ka neongo ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau foaki muʻa ha pasipasi ʻo talitali e Laumālie ʻo e ʻOtua he pongipongi ko eni. He ʻoku ou tui talitali e ʻOtua ʻoku ne ʻi heni ia mo kitautolu. Tau ʻoange ha fakaʻapaʻapa makehe maʻa e uitou, tangataʻeiki ko Samisoni Lēnati he pongipongi ko eni. Haleluia. ʻE talitali fiefia e kau taulaʻeiki, ko e kau toʻo fohe mo toʻo ama ʻo e hala fononga ʻo taimi ki ʻitāniti. ʻOku ou talitali fiefia kimoutolu, tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki he fale ʻo e ʻOtua he pongipongi ko eni. Tau foaki ha pasipasi, talitali, tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki. ʻE foki fiefia he pongipongi ko eni ke talitali ʻa e fofongaʻi tamai, fofongaʻi faʻē, ʻa e talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau he pongipongi ko eni. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku kamata ʻaki kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ʻuhinga noa e pongipongi ko eni kiate kitautolu. Fakatuʻupakē ia ki hoʻo fakakaukau, ka ko e palani ʻa e ʻOtua ʻoku tala mai ʻe tukuloa pē ia. His purpose still stand. Amen? Ka ʻoku tau ʻi heni taua he purpose ʻa e ʻOtua. Ko ia tau foaki ha pasipasi ʻo talitali ʻa e kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, talavou mo e finemui, ʻi he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Tuku muʻa ke u fai ha lotu ʻo fakatapui ʻetau ngāue he pongipongi ko eni, pea tuku ke tau toki hoko atu mei ai. ʻE Tamai, ko hoʻo pule ʻoku fuʻu eʻa ia. ʻOku vavanga e loto ʻo e tangata ke makupusi ʻa e nāunau mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Ka ʻoku mau tuʻu ho lotolotonga he pongipongi ko eni, pea mau holo kotoa ki lalo hangē ko e talaloto ʻa Sione he pongipongi ko eni, kae tuku ke eʻa mai e nāunau ʻo e ʻAfiona. ʻE Tamai, ko ho kakai ē ʻoku mau fakataha ho Saione he pongipongi ko eni. Ko e hā kimautolu ke mau fai? Kae tuku muʻa ke mau muimui atu ka ke tataki kimautolu, Laumālie. Tuku ke mau ongongofua. Pea tuku ke mau tauʻatāina. Pea tuku ke mau fiefia ho lotolotonga, ʻe Tamai, ʻo mau fakamoʻoni kotoa pē, ko koe homau tauhi, heʻikai ke mau tuēnoa. ʻE Tamai, he pongipongi ko eni, ʻamanaki ke mau hoko atu ki he ngaahi hala fononga e feohiʻanga ʻoku mau fai, ka ʻoku mau fakatapui kakato atu e lotolotonga e feohiʻanga. Tuku ke fahu pea pule ho Laumālie ʻiate kimautolu. ʻOua naʻa tuku ke fai homau loto, kae fai pē ho finangalo, Sīsū. He mau lotu mo e mau hū he pongipongi ko eni, mau kole kotoa ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. And God is good. And God is good. ʻOku lelei maʻu ai pē, maʻu ai pē. Let's do it right. Let's get it right, people. ʻOku lelei ʻa Sihova maʻu ai pē. ʻOku lelei ʻa Sihova. Ia tau he meʻa ʻaki. ʻOku lelei ʻa Sihova. ʻOku lelei ʻa koe. Meimei. Taimi siʻisiʻi. But Jehovah reigns, Jehovah is always good. God is always good in the house. This is our day and this is our time to celebrate what God has done in our lives today. Without further ado, I don't want to waste any more time. If you please could just avail yourself to rise. verse, ʻikai ke toe fakatatali. Te tau hiva mai foʻi saame ko pē, tau feʻofaʻaki ʻi he ʻofa fakaʻotua. ʻOku mahuʻinga e ʻofa ke ʻofa ʻi he ʻulungaanga, ʻofa ʻi he meʻa kotoa ʻoku tau fai, ʻoku ʻikai ko e foʻi ngutu pē lea. Ko e ʻofa ke moʻoni. ʻOfa taʻekākā, ko e ʻofa ko ē ʻi he lea, ko e ʻofa ko ē ʻoku fakahā ʻi he meʻa kotoa ʻoku fai. Te tau hiva foʻi saame ko eni, kole ke ʻoatu ʻa e fakafeʻiloaki ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻI he faingamālie ko eni ke tau hoko. Ko e fakafāmili ʻa e siasi. Ko e meʻa kotoa ka lava mai pē. Haleluia. Yes, Lord, yes, Lord. Tau ongoʻi, tau malumalu ʻi ho huafa Sihova. Amen. Saame ko ena ʻamanaki ke tau hoko, ke fakatātā hotau ngaahi loto. ʻOku ou tui ko e ʻofa ʻoku moʻoni pea ʻoku lea ʻi he meʻa kotoa ʻoku tau fakahoko. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku toe fiemaʻu ke tau tupeʻi, kole ki he kautaha meʻa, fakamālō ki he ʻEiki, pea ʻoku fiemaʻu ke tau tupeʻi kātoa e ngaahi meʻa ʻoku fakamamafa. Kapau ʻoku toe ha meʻa ho moʻui ʻe siasi ʻe kāinga, honey, today is the day to shake it all off. Jesus. Fiemaʻu meʻa kotoa ke veteki, ke ngangana meʻa. Hangē pē ko e ngangana ko ē ʻa e efu. ʻAneafi naʻa tau sio ki he efu, ki he efu, kelekele, ki he kelekele. Today we need to shake whatever's left. Eh? Pea tau fakamālō pē ki he ʻEiki he meʻa kotoa kuo ne fai. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e taimi mahuʻinga ki he tupeʻi ʻa e meʻa fakamamafa. Kapau ʻoku ongoʻi ko e hū mai pē Saione, ʻosi maʻamaʻa ʻa e kotoa ia. Ko e ʻuhinga ko Sīsū, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Come on. Praise the Lord. Listen. Let all God's people praise the Lord. Shake it off. Shake off. peheni au. Pea tuku ʻeku ngaahi lea ke ne hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi koe ʻi he moʻui ko eni. He ʻoku pehē ʻa e folofola ʻa Sihova. Haleluia. Ko koe ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko koe ko e ʻEku ngaahi angahala, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi ʻena ko e maʻanga ia. Pea ʻataʻataʻina ʻi māmani kotoa pē. ʻI he tauʻiau ʻe lelei, pea u hanga hake leva ki he fatafata lelei ʻo hoku fakamoʻui. Pea u ongoʻi leva kuo ne taukapoʻi au. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, pea mole ʻiate au ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, ʻiate koe. Ono e konga fakaʻosi. ʻE vaivai hoku sino pea vaivai mo e loto. ʻE poupou ʻe he taulani hoku laumālie. Haleluia. ʻE ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. ai ʻetau tānaki haʻatau meʻaʻofa. Pea ʻe ʻalu kātoa pē ia kia nautolu ʻoku nau fakalele ko ia e polokalama ʻo e ʻaho ni, siasi ko ia ʻo e Palesiteni, pea tau meʻaʻofa. Ka kimuʻa ia, ʻe fai pē ha kiʻi talatalanoa pē ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua naʻa ne fakahoko ange kia Mōsese hili ko ē ʻenau haʻu ko ē mo e kakai ʻIsileli ʻo ō ko ē ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, tala ki he fānau ʻa ʻIsileli, ka nau ka haʻu leva ki he fale ʻo e ʻOtua, pea ʻoua ʻe haʻu halaʻatā, ʻoua haʻu mola, kae haʻu mo ha meʻa ki he fale ʻo e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga, ko e taimi ko ē naʻa nau tukuange ai ʻIsipite ka nau haʻu, naʻa nau fakamasivaʻi ʻa ʻIsipite. Ko e fuʻu koloa lahi naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi kinautolu, pea nau mavahe mai ko ia mei ʻIsipite. Te u fakamanatu atu kiate koe. Naʻe tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua, he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻinasi ʻo e ʻOtua ʻi he meʻa ko ē naʻa ne tāpuakiʻi ai koe. Pea ko e meʻa ia naʻe talaange ko ē ʻe he ʻOtua kia Mōsese. Tala ki he fānau ʻa ʻIsileli ka nau ka haʻu ki he fale ʻo e ʻOtua, pea ʻoua ʻe haʻu ʻataʻatā. Haʻu mo ha meʻa ki he fale ʻo e ʻOtua. Ko hoʻo ʻalu ko ē ki he sōpingi, ʻoku ʻikai te ke ʻalu ʻataʻatā pē ʻo sōpingi. ʻOku ke toʻotoʻo hoʻo kaati, hoʻo peesi, hoʻo uāleti. Koeʻuhi ko e meʻa ko ē ʻoku ke fiemaʻu ke totongi. Ko e tau ʻi he fale ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e ʻai totongi. ʻOku ʻikai te ke haʻu koe ki ai, koeʻuhi ke totongi, ke maʻu e hā, ko e hā. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e folofola, ʻoku totonu pē ke tau talangofua ki ai. Tohi ʻa Malakai, ko e vahe hono 3, ʻoku hā ai ʻa e folofola ʻiloa, ʻe meʻa ko e kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku nau mahinoʻi ia. ʻOmi hoʻo ngaahi vahehongofulu ki he fale ʻo e ʻOtua, kae ʻomai pea mo hoʻo meʻaʻofa, koeʻuhi ke ʻi ai ha meʻakai ʻi he fale ʻo e ʻOtua. Kimuʻa ke tau tānaki, lolotonga hoʻo ala ko ē hoʻo kato ʻo fāfā ki ai, naʻe ʻi ai ʻa e lea mālie mo e lea tāpuaki naʻe fai ʻe he fānau ʻa ʻIsileli kia Siosiua. Kimuʻa ko ē ke nau kolosi ko ia e vai Sioatani ki he fonua ʻo e talaʻofa, naʻe hanga foki ʻe he ʻOtua ʻo talaange kia Siosiua, Siosiua, haʻu koe ki heni, kuo mālōlō ʻa e tamaioʻeiki ko Mōsese, haʻu ʻo ʻave ʻa e fānau ni ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea kimuʻa ko ē ke nau kolosi he vai ko ē Sioatani, naʻe talaange ʻe he fānau ʻa ʻIsileli kia Siosiua ʻa e meʻa ko eni. Siosiua, te mau talangofua ki hoʻo tuʻutuʻuni kotoa pē. Meʻa pē taha, kehe pē ke mau sio kiate koe, ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻOtua ko ē naʻe ʻia Mōsese. Pea te mau talangofua kiate koe. Meʻa pē taha. Pea kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻe talangataʻa, pea te mau tolomakaʻi e tokotaha ko ē ke mate. Naʻa tau pehē nautolu ia naʻe ongongataʻa e kakai he taimi ʻo Mōsese. Naʻe ʻi ai pē kau ongongataʻa ai. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kau ongongataʻa ʻiate kitautolu he ʻaho ni. Kapau te tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, naʻe ʻosi fakatauʻatāinaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku totonu ke tau talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e meʻa ia ʻoku tohi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOmi vahehongofulu ki he fale ʻo e ʻOtua, pea ke ʻomai mo hoʻo meʻaʻofa ki ai. Koeʻuhi ke ʻi ai ha meʻatokoni ʻi he fale ʻo e ʻOtua, he ʻoku lahi ʻaupito ʻa e ngaahi fatongia ke fakahoko mei he fale ʻo e ʻOtua. Pea ko ia ʻoku kole he kau tā meʻa, ʻoku kātaki pē ʻo tā mai haʻatau hiva, pea ko ʻetau meʻa eni ʻe tānaki ʻetau meʻaʻofa, ka kuo ʻosi mahino kia moutolu. Fakatauange ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻOtua. Tā leva ʻetau fasi, tānaki ʻetau meʻaʻofa mo ʻetau vahehongofulu, pea hili ko ia te tau fai leva ʻetau lotu fiemaʻu he ʻaho ni. ʻĒmeni. fai atu ha lotu koeʻuhi ko ʻetau ngaahi fiemaʻu. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻi he folofola ko e talanoa tāpuaki. Ko e fefine uitou, pea mo ʻene tama pē ʻe toko taha. Pea naʻe tō e honge he fonua, pea naʻe fekau ʻe he ʻOtua ʻa ʻIlaisiā ke ʻalu, he kuo ne ʻosi hanga ia ʻo teuteu ha tokotaha ke ne hanga ʻo tauhi ia ʻi he honge. ʻE aʻu atu e tangata ʻa e ʻOtua ki he fefine ko eni uitou, pea naʻe kole ange ki he fefine, kole ange tangata ʻa e ʻOtua, ʻomai muʻa ha meʻi vai ke u inu. Pea lolotonga ko ē ʻene tafoki atu ke ʻalo mai ʻa e ipu vai, naʻe toe taʻotaʻo atu ʻa e talaange ʻe he tangata ʻa e ʻOtua, pea ke ʻomai mo e ʻuluaki keke ke u kai ai, pea ko e toenga ko koe ia, pea mo ho fāmili. Naʻe lea e fefine naʻe talaange, ʻoku ʻikai te ke sio mai ko ʻeku helaʻia ko eni ke ngāue, ko ʻeku tokonaki ia kiate au pea mo e fāmili, te ma kai fakaʻosi pē ko ia, pea hili ko ia ko ʻema mate. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki, ʻosi e meʻakai. Pea talaange ʻe he tangata ʻa e ʻOtua, ʻomi koe ʻuluaki kiate au, pea ko e toenga ʻoku ʻaʻau ia, pea mo ho fāmili. Mou ʻiloʻi, ko e faʻahinga fakakaukau ia ʻoku nofo he tokolahi. Pehē ʻoku hanga ʻe he kau tangata ʻa e ʻOtua ʻo fakamasivaʻi koe. Kau tuku. Haleluia. Haleluia. Tuku ke u lea atu e moʻoni pē. Fakafetaʻi Sīsū. ʻOku mau ʻi heni, koeʻuhi ʻa e ʻOtua. Ua. ʻOku mau ʻi heni ke malangaʻi e ongoongolelei. ʻIkai ke ngata ai. ʻOku mau ʻi heni ke fakangata ʻa e masiva ko ia ʻa loto fale. Ko e feʻamokaki, naʻe feʻamokaki pē ʻa e fefine ko eni pea mo hono kiʻi fāmili, mei he ʻaho ki he ʻaho, ko e mālō pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko ia naʻe aʻu atu ai e tangata. ʻOku ʻikai ke tōmui ʻa e ʻOtua ia kiate koe. Mou ʻilo e meʻa naʻe hoko, naʻe talangofua e fefine, pea ne ngaohi ʻa e laʻi keke ko ia ʻo ʻoange mai tangata. Hili ʻa hono maʻu he tangata ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai ke maha ʻa e mahoaʻa, pea mo e lolo, ʻo aʻu ki he faʻahitaʻu ko ia naʻe tāpuakiʻi ʻe Sihova ʻa e fonua. Ko e anga ia e natula ʻo e ʻOtua ʻoku tau haʻu ki ai. Kapau ʻoku ke ʻi heni he ʻaho ni, ko hoʻo fiemaʻu ia. Toʻo e faʻahinga fakakaukau ko ia ʻoku hanga ʻe he lotu ʻo fakamasivaʻi koe. Te u lea atu e moʻoni ko eni. Heʻikai te ke masiva koe he fai meʻa. ʻIo, haleluia. ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ke tōmui ia. ʻOsi afoʻi pē he ʻOtua ia ko hoʻo fakaʻosi ia. ʻOsi afoʻi pē he ʻOtua ko ho loto ia. Ko e meʻa pē ia ʻoku ke maʻu. Pea kapau ʻe tonu hotau loto he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻe hanga pē he ʻOtua ia ʻo tāpuakiʻi koe. Pea ko ʻetau fakaʻamu ia. Ko ʻetau haʻu ki he ʻOtua, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi kitautolu. Ke hokohoko atu ʻetau fai fatongia, pea mo ʻetau fakahīkihiki ʻOtua. Kole pē ke kuikui ho fofonga, kau fai ʻetau lotu. Praise God. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. ʻOtua Māfimafi mo taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ke hanga ʻe he fofonga hifo ʻOtua ki he loto ʻo e tokotaha kotoa. Ke hanga ʻe he fofonga hifo ki siʻomau ngaahi fāmili. Ke hanga ʻe he fofonga hifo ki he ngaahi masivesiva kotoa pē. ʻI homau kato, peito, fakangāue, meʻalele, ʻa e nofoʻanga ʻoku mau nofo ai. ʻOku ʻikai ke puli ia ki he fofonga ʻo e ʻAfiona. Ka ko e ʻaho eni, ko e ʻaho eni, ko e hanga fakamanatu mai kiate kimautolu ʻoku teʻeki ai ke tōmui e ʻAfiona. Naʻe ʻafioʻi pē koe te mau fakataha mai ki heni he ʻaho ni. Koeʻuhi ke ke lea mai kiate kimautolu. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke feau ʻemau fiemaʻu. ʻI heʻemau haʻu ʻo ʻoatu homau kotoa kiate koe. Pea te ke hanga ʻe koe ʻo tāpuakiʻi. Ko ʻemau lotu ia ke ke tāpuakiʻi siʻi fāmili kotoa. Mei he lahi taha ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha. Ala mai ki ai, pea hili mai ki ai ʻa e nima māfimafi ʻo e ʻAfiona. Hangē ko hoʻo tāpuaki naʻe fai ki he fefine uitou, ke pehē hoʻo fai tāpuaki ki he tokotaha kotoa. ʻE malumalu e fale ko eni ʻe ʻOtua. He ʻoku ʻikai puli kiate koe ia ha taha. Pea pehē ʻemau lotu ʻOtua koeʻuhi ko e meʻaʻofa kuo foaki ʻe he kāinga he ʻaho ko eni. Mau lotu ke ke tāpuakiʻi ia, tāpuakiʻi kinautolu, fakafoki ʻa e ngaahi tāpuaki kotoa pē, mei he kato kotoa pē naʻe toʻo mai ʻe ʻOtua. Koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. Mau lotu ke ke hanga muʻa ʻe ʻOtua ʻo fakafoki kiate kinautolu ʻa e tāpuaki, ka koeʻuhi ke haʻau tokotaha pē ʻa e ngeia, ka mo e lāngilangi kotoa pē ʻaho ko eni. Pea mau lotu mo kole ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Jesus. Praise the Lord. Bless the name of Jesus. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Pea tomuʻa tuku ha fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Hallelujah. Faingamālie kuo ne ʻomi kiate kitautolu ke tau ʻi heni ʻi he pongipongi ko eni. Pea foki fakaʻapaʻapa ki he tamai e ngāue, Samisoni Lena, pehē ki he fakaʻapaʻapa ki he palesiteni, pea pehē ki he kau faifekau kotoa pē ʻoku ʻi he malumalu e fale ko eni. Tuku fakaʻapaʻapa ki he tokotaha kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, and also pehē ki he fakaʻapaʻapa ki he fahu. Ka ma tuku ange maʻaku ke u fai ha manatu melie ki he faʻē ko eni. Pea fakamālō ki he palesiteni ʻa ia ke u ʻamanaki ke u toe maʻu faingamālie. Ko e kaunanga ko e faʻē ko eni naʻe kamata fokotuʻu e ngāue ʻi Manurewa ʻi he ʻaho 24 ʻo Tīsema 1995 ʻi Manurewa. Naʻa ma ngāue fakataha. Ko ia naʻa ne hanga ʻo ohi au ʻi he ngāue. Ko ia naʻa ne hanga raise me up from the word of God. Pea naʻe ʻi ai e taimi naʻe ʻikai ke u fiemālie heʻene fuʻu fefeka. Very tough ʻaupito kiate au ʻene lea pea mo ʻene meʻa naʻa ne ʻomi kiate au ka nau muimui pē. Pea fai atu e malele, pea ʻe tangi he tangataʻeiki ʻi he 98, tangi he tangataʻeiki ʻe tuʻu ngāue kiate au. Teʻeki ke u feʻunga au ki he ngāue. Ka naʻa ne talaange ke tuku ange pē ngāue kiate au. Ka nau lele mei ai. Lele mei ai ka nau ʻalu ki ai pea aʻu ki he taʻu ʻe taha, ʻikai ke u manatu pe ko e taʻu fiha nau ʻalu ki ai ka u talaange ki he kaunanga kia Mele. ʻE fēfē ke u fai e lotu seini, talamai ʻe Mele, fai. Pea nau lotu seini, naʻe taʻu ʻe ua mo e konga. Pea fakaʻakiʻaki lahi e ngāue Manurewa. Pea fokotuʻu ai e siasi ʻe ua. Ko e meʻa kotoa pē naʻa nau fiemaʻu ke fai, nau ʻalu ki ai ʻo faleʻi. Pea ko ʻene fakahinohino ia kiate au, meʻa mahuʻinga taha pē ko e lotu. Pea ke tokanga ke lau hoʻo folofola. ʻIkai ngata ai, naʻa ku ʻi ai e ngaahi sio mo e ngaahi fakakaukau naʻa nau ʻalu ki ai, talamai tuku ia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi, ko e fefine naʻa ne tala e meʻa ke u muimui pea u talangofua he ko ia te u ikuna e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea neongo naʻe toko nounou lahi, pea ʻi he fakafepaki lahi, ka naʻe kei ʻofa pē e fefine ko eni ʻo ʻene lotu ke u foki pē ki he ʻEiki. Pea ʻi he taimi lahi naʻa nau ʻalu ki ʻIkai ke u mavahe mei he ʻEiki kau ʻalu ki he potungāue ʻe taha, pea naʻe ʻikai ke, ko ʻene meʻa pē talamai tokanga pē ki he lotu. Naʻe tatau pē ki ai pe ko fē feituʻu te u ʻi ai, kae mahuʻinga ki ai ʻoku ou kei nofo he ʻEiki. Pea ʻi he taimi ko ē naʻa ku lave ki ai kimuʻa, taimi ko ē naʻa ku ʻilo ai ʻeku falemahaki naʻe ʻikai ke lava ke u toe kalo. ʻAlu ki ai, naʻa ku ʻilo ʻene ʻofa ʻiate au. Pea u ʻalu ki ai, pea foki au pea ke fakaʻosi mei ai fele ʻa e tama ko ē. Ko e ʻaho ko ē naʻe fai ai ʻa e kātoanga ʻi he anniversary ko eni ʻo Sam pea mo e faʻē ko eni. Naʻa ku lotu pea u kole ki ai. Kimuʻa pea u ʻalu pea u talaange, fiemaʻu ke ke aʻu ki he anniversary, ki he kātoanga ko eni ʻoku tau hanga ki ai pea mo e tangataʻeiki. Anniversary ko eni ʻo Sam mo Mele. Pea ko e meʻa ko ē naʻe mahuʻinga kiate au naʻa ne talamai kiate au, ʻio, te u aʻu ki ai. Pea fakahoko ʻa e meʻa naʻa ku fiefia lahi. Koeʻuhi ko e celebrate ko ē naʻe fai. Pea naʻa ku manatu ki he foʻi lea ko ia, mo e lave ko ia ʻa e sekelitali ke ne hanga ʻo malangaʻi mo ne lotuʻi ʻa e ʻaho ko ia. Fanongo ko ē ki he lave ko ē ʻene fakalea 52. Naʻa ku hanga leva ʻo fakakaukau ko e 52, ko e 5 plus 2, 7. Ko e fika fakaʻotua ʻa e fitu. Ko e ʻaho ia naʻe mate ai e fineʻeiki. 7 ko ia Sepitema, ʻo Sepitema ko e ʻaho ia naʻa ne ui ai hono ui. Ko e ʻaho fakaʻotua ia naʻa ne tali ai ʻa e ngāue. Ko e lava ʻene ngāue, lava ʻene meʻa kotoa pē naʻa ne fai, naʻa ne tali ai hono ui ke foki ki hono ʻapi. Hono ʻapi ia ʻoku ne teuteu ʻe he kaunanga ʻene feilaulau kotoa pē ke ne aʻusia, pea ʻoku ne ikuna pea ne ʻalu ki ai. Pea manatu leva ki he 52. Tā ko e fika fakaʻotua, ko e fika pē ʻoku toe ui ai e kaunanga. Ko e tangata ke nana kāpē ke nana moutolu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi atu. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Ka te ʻave ki pasipasi mai ʻEiki. Tau fanongo he, tau fai tau kutu. Haʻu ʻo fai ʻene manatu lelei, ke ngāue lelei naʻa ne fai. Haʻu ʻo fai ʻene manatu lelei, ngāue lelei naʻa ne fai. Pea ko hono leva fakakaukau te piti leu ʻeku manatu lelei. ʻOku ʻikai ke u manatu eni ki he meʻa lelei naʻa ne fai. Manatu eni ki he meʻa naʻa ku kiʻi tauia ai. Ko e fakafokifoki eni e fakakaukau e manatu ki he 60. Mahalo ʻe fai ka tokolahi te ke ʻalu ki ai. 60. Taimi ko ē naʻe ului ai ko ē ʻa Mele ko ē ki he ʻEiki. Naʻa nau nofo nautolu ʻi tuʻa kolo ʻi Longolongo. Nofo nautolu ʻi loto kolo. Pea ului ia ki he ʻEiki kei ako. Teʻeki ke mali. Tano teʻeki ke mali ko ē ʻa Mele. Pea ne haʻu leva mau pē ʻo mau ō ki he lotu. Fai mo e lotu ki fale lotu ʻi kolo. Lue lalo pē ki he lotu. Pea tuku e lotu, mau lue lalo mai. Mau lue lalo mai ko ia, pea afe mau ʻapi ʻo mau toki ʻapi. Ka ko e ngāue naʻe fai, ko hono ʻave ko honau ʻapi. Tuku nautolu tuʻa kolo. Ko e sai taimi ni ʻoku mau vai maama ʻuhila. Ko e taimi ko ē, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha maama ʻuhila. Fakapoʻuli tuʻa ki he foʻi vaʻa, ki lolo vaʻa. Pea ʻikai ngata ʻi heʻene fakapoʻuli, pea toe luoluo. Fakapale ʻuha, Pelepela, ē? Foki mai, ka te ʻalu ko te fakaongo pē, ʻe tuʻu hoto vaʻe ʻi he pelepela. ʻIkai ke ngata ai, ko e fele mo e fakakulī. Mālō pē te hao ni tau kita, ē? Pea ko e kiʻi foʻi loto mālie ko ē vahaʻa hala. Ko e nofoʻanga ia e kau konā ko ē ʻi longolongo. Ko e taimi ko ē te ʻalu atu ki he weekend ko ē ai, mo nau konā pea ko nau mātuʻa mai ko ia fakaulunga pea ko e kei siʻisiʻi ko e talanoa ko eni mahalo ko e kei taʻu 14. Pea ko e ngāue naʻe fai ʻi he ʻaho lotu kotoa pē. Pea ne teve pē ko e fai e lotu poʻuli. ʻOsi fakakaukau, fakakaukau ko e kakai nau fiefia nau ʻalu ki he lotu. Fakakaukau ko e foʻi ngāue fai ko e ʻave ko nau ʻapi ʻi fakapoʻuli. Pea sai pē taimi naʻa ma faʻa ō ai mau ma toko ua. Ma talatalanoa foki ko ē. Ka ko tuku ai, kau foki mai. Fakapoʻuli foki e hala ai. Tau fakapoʻuli ʻaku ia ka he foki te ata ko e ngāue naʻe fai. Foki mai ko hanga tau mai ko fakataha mo e fie tēvolo. Foki. ʻAlu ko ia ko e mālō pē au ki ʻapi, ē. Mālō pē au ki ʻapi. Pea nofo leva, ʻosi fakakaukau loto leva ki he foʻi pō lotu hoko. Pea ko e fē, mau lotu ʻe au ia, ē. Pō Falaite, ko e pō ako Tohi Tapu, kuo pau ke ulu e anga foʻi vahaʻa hala ko ia. ʻIkai ke ngata ai, foʻi meʻa ʻe taha, ko e ʻalu ki he efiafi Falaite, pea mo e pongipongi Tokonaki. Kei mohe ko au. ʻOsi aʻu mai Mele ia tama, Sione, tuʻu, tuʻu, ko e tama. Ko e tau ʻalu open air. Pea ko e taimi ko ia open air, sai taimi ko e open air ē, ko e tau open air ē, ʻo tā ʻenau meʻalea, pea nau tokolahi, pea nau hiva. Ko e mau toko ua pē. Pea ko e sipika ko eni, ko e sipika ko ē kau polisi. Ko e maʻalu atu, ko e maʻalu ki māketi ki lalo kāsia, tuʻu ai. Pea ko au ʻikai ke malanga, pe te maha, pea ko au ko e puke sipika. Ka ko e meʻa eni ko e fai ko e malanga. ʻAtu foʻi mai ka ke, no, ka maha pē sipika, puke pē, pē. Ma toko ua pē. Ko e meʻa eni malanga ʻosi. ʻOsi ua tapai, ka ʻosi ua tuʻu. Toʻo mai ma sipika, ma foki mai ki ʻapi. Ka ko e meʻa ko fiefia ai. ʻE hoko e taimi ko ē, ʻe hoko ʻa Samisoni. Ko ʻa Samisoni, naʻe lele solo toʻo kave. Fakamālō atu ko Samisoni. Ka naʻe ʻikai ko e ngāue lahi mo e ʻave ʻi fai ko e. Tāpuekina kimoutolu. Praise the Lord. Hallelujah. It's so good to be in the house of the Lord this morning. And ʻoku fiefia e fanongo ki he manatu melie pehē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi manatu ʻoku ʻikai ke fuʻu melie. Hallelujah. Koeʻuhi naʻe ʻi ai pē hono lelei. ʻOku ʻikai ke ʻiloʻi ʻe naʻa ku ʻi ai ha ngaahi laumālie he naʻe moʻui. Koeʻuhi pē ko e puke sipika ʻa e tamaioʻeiki. Tau fakafetaʻi ki he ʻaho pehē ni, tau malava ke tau haʻu ai. Tau sio ki he māfimafi e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia taʻeʻaonga he ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e hoʻatā ni kiate kitautolu, ʻoku ou fiefia au ia ke u kaungā feohi pea mo kimoutolu ʻi Saione. ʻOku ʻikai ko ha houa lotu angamaheni eni ia, pe ko ha houa service. Ko kitautolu he pongipongi ko eni, but we are having a family service. Hallelujah. ʻOku ke ʻilo e feohi ʻa e fāmili, ko e hao he feʻofoʻofani. Hallelujah. Praise the Lord. Fiefia ʻaupito, ʻaupito he pongipongi ni ke talitali fakataha mo e tamaioʻeiki naʻa ne fakahoko ʻa e kaungā talitali fiefia tokotaha kotoa pē. Pea ki he fāmili, kāinga pea mo e maheni. Kimoutolu hono kotoa, mou tuku homou taimi, pea tuku homou houa lotu, he ngaahi feituʻu, ngaahi potu siasi, ngaahi fungavaka ʻoku mou ʻi ai. Ka mou toʻo ʻa e Sāpate ko eni ke tau kaungā feohi ai, koeʻuhi pē ke tau fakaʻapaʻapa ki he faʻē ko eni. Ko e faʻē naʻe pau hono loto he meʻa ko e lotu. Ko e faʻē naʻe ʻikai ha toe veiveiua. Pea ʻoku ou laveʻi hangē ko ʻeku tau, ʻoku ʻi heni fakataha kitautolu, mo e fuafuafua e ngāue ʻi Nuʻusila ni, ko e kiʻi fānau ia ʻa ʻElenoa pea mo Mōsese Kuki, nau hili fakataha. Fefine foʻi sino naʻe hiva atu mei hē, ko Vinola Tuʻikolovatu ia. ʻIkai ngalo siʻemau kamata ʻi Nuʻusila ni. Ko e taimi lahi, hoko e ngaahi palopalema. Haleluia, hoko e ngaahi faingataʻa. So many storms, but God was still there in the midst of the storm. Ko e ʻaho ko eni kiate kitautolu, lahi e taimi ʻikai ke siʻi maʻu ha faingamālie ʻe niʻihi ke nau lea. Ka ko e pongipongi ko eni, ko e pongipongi ʻetau fakafeohi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Fai meni pē se te au ka ʻaho ni e mamahi, ka toe lau e hā. ʻE mahino e hala ia ʻoku ʻi ai e faʻē ko eni. Ko e ʻaho ni ʻe ta tokanga ʻe taua kiate kitaua. Hallelujah. Hallelujah. ʻI hanga ke tau tata faki, ʻEiki pē ka ke talaange ke tokangaʻi ʻe koe koe. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ko e fakakoloa lahi ʻaupito, ʻaupito kiate kitautolu. Kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa ʻi he ope, vakai ki he YouTube, ʻi he ngaahi vitiō fakaʻofoʻofa ʻa e faʻē, ʻa e faʻē ko eni. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku fili ai ke fai fakahoko. Kamata pē ʻetau failotu he Sāpate kuo ʻosi. Ke lahi hotau taimi feohi ʻi he ʻEiki pea mo e faʻē ko eni. Praise the Lord. Ko e lau ko eni he ʻoku fakahoko, ʻo, hā ko e kiʻi toe ʻai ha pō tolu mo e pō hā kātaki. Hallelujah. Ko e kiʻi toe ʻaonga e pō maumau taimi, he taimi kuo ʻosi telio ai e fefine. Hallelujah. Ko e ʻosi pē ko ia, kuo ʻosi tatala e meʻa kotokotoa pē. Because we spent the whole week to reminisce and to think and to ponder and to dwell on the great things that she had done, impacting our lives throughout this whole week. Ko e ʻaho eni ʻo e fakafetaʻi. Hallelujah. Praise the Lord. Ko e fefine ʻo e fakafetaʻi. Ko e fefine ʻo e lotu. Pea ko e fia, ko e ʻuhinga kiate kitautolu, ko e ʻilo, ko e pati ʻo e kata mo tau, ko e hata fie vahevahe. Te mou ʻosi kotoa pē mou toe fie vahevahe. Hallelujah. Praise the Lord. Koeʻuhi foki ʻoku fakangatangata pē ʻetau taimi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ngata pē vahevahe ni, toki vahevahe atu pē ʻi ʻapi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano maumau ai ʻetau fevahevaheʻaki ko ia. ʻOku ou fie pē ke acknowledge ʻaupito, ʻaupito ʻa siʻikinautolu, nau tuku taimi ke nau folau mai, koeʻuhi pē ko ʻenau heni. Kātaki ia Faifekau Naufahu, Sister Naioka, naʻe heni mo ʻena ʻofefine ʻa Leiʻaloha Owen, ke nau pay tribute ko e ʻuhinga pē ki he faʻē ko eni. ʻIkai ngata ai foki heni, tehina ko eni ko Suliasi Talisa, hallelujah, ko e kiʻi tamaiki ko eni fakatokangaʻi, ko e meʻa naʻa nau lave ki ai. Kapau te mou fakatokangaʻi ʻenau fānau, foʻi sino lelei, ko e mātuʻa foʻi sino lelei. Mātuʻa ko ē. ʻA ko Asi, hoko ia kia mautolu, fakafetaʻi. ʻO foʻi sino beautiful. Hallelujah. Praise the Lord. Fanongo pē pea ʻunuʻunu mai. ʻIkai ke ngata ai, my brother Isaiah, siʻi foha, Thomas V, mei he Supiesi, tau mo pē au V, ne ʻomai, ne siʻi fononga mai. ʻIkai ke ngata ai foki, siʻi sister, Hokoa, siʻi folau mai mei Senē, ʻAositelēlia, ko e ʻuhinga pē ke heni fakataha mo kitautolu. Pea ʻoku ou ʻilo ko e niʻihi siʻi kakau mai, ko e ʻuhinga pē ko hoʻo ʻofa ki he ʻOtua, ʻi hoʻo ongoʻi naʻe ʻi ai e ʻaonga ʻemau faʻē. Hallelujah. ʻI he ʻAfiona. Kapau te u toe talanoa ki he fānau fakalaumālie, lau afe. Fānau fakalaumālie ia. ʻI he ngaahi feituʻu kotokotoa pē. Pea ʻoku ou houngaʻia ʻaupito, ʻaupito. Koeʻuhi pē ko e vahaʻa taimi ʻoku tau fakaʻatā ai ke tau ʻi heni. It's such a great joy. You know, I woke up this morning and my nieces, they made me a beautiful breakfast. Praise the Lord. Praise the Lord. I love it. Ko e ʻuhinga, I woke up on Father's Day and my kids didn't make me anything. But thank God my nieces honor me by making me a beautiful breakfast this morning. Hallelujah. And I give glory to God. Ko e uike kahaʻu, ʻoku tau hanganaki atu ki he uike konifelenisi ʻo e ngāueʻanga ʻi Nuʻusila ni. ʻOku ʻi ai e niʻihi he siʻi kau folau te nau nofo ai pē ki he konifelenisi. Pōpoaki ʻofa mai tangataʻeiki palesiteni ʻo Tonga, te ne nofo ai pē ia heni. ʻO aʻu ki he kamataʻanga ʻetau konifelenisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou ʻilo ʻoku fai meʻa lelei ʻa Sihova ia. Naʻa ou ʻilo, fakatokangaʻi pē ʻi he pō ʻapō, ko e fuofua taimi ia ke tau all come together under one roof. No division, no separation, no differences, no arrogance, and nothing else. but the Lord Jesus Christ. Ke fai ʻetau fakapasipasi ʻo fakalāngilangiʻi ʻa hotau ʻEiki. Hallelujah. Hallelujah. Ko e faʻahinga ngeia ia naʻe possess ʻe he faʻē ko eni. Amen. Naʻa ne maʻu e faʻahinga boldness, mo e faʻahinga loto toʻa. Hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai e tamaioʻeiki faifekau Sione Huki. Toki faifekau ʻa Sione ia kimui, tapu ange mo ia. Ka naʻe ʻosi tōkaki pē tenga ia ko ia ʻi he hā, siʻene aʻa he pelepela. Ko hono fatongia. ʻI he ʻaho ko ia ia, it seemed that it was painful. ʻIkai ke lavelave ʻiloa ia ko e ʻuhinga e ʻaho ko ia, he ʻi ai e ʻaho pehē ni. Tamaioʻeiki naʻe hoko ko e faifekau siʻono kiʻi fāmili. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ʻohake au he ʻOtua, pea ʻoku nau tukulolo kotoa ʻo fakaongoongo ki he ngāue ʻoku tākiekina ki ai. Mou ʻilo he ʻaho ni fāmili, ʻoku fai meʻa fakaofo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tau hili tautolu ke tau pehē ko hai ʻoku tuʻunga ʻi he lakanga. Naʻa ku fakahoko e meʻa kotokotoa pē ʻi he ouau ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo e faʻē ko eni. Not as a pastor, not as a president, not as a leader, but as a son. Hallelujah. Ke tau ʻilo e tuʻunga totonu ke tau tuʻu ai ʻi he faʻahitaʻu totonu ke tau fai ai. Amen. Pea malava leva ke hoko ia ko e fakakoloa pea mo e tāpuaki. Mou ʻilo e hoʻatā ni kiate kitautolu, ko e hoʻatā ʻo e fiefia. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Fakamālō loto houngaʻia ki he tamaioʻeiki faifekau Senituli, kae ʻumaʻā siʻono hoa, ki he kāingalotu, ʻi he fakaʻatā e feituʻu ko eni ke tau ʻi ai ʻi he pongipongi ko eni. ʻI he pongipongi ko ē, uike kuo ʻosi, naʻa mo ʻi heni pē foki. Fai ai e fakahoko e fatongia, ʻi he meʻa vahevahe ai ʻe hoku fanga tehina. Pea pehē pē ki he tangataʻeiki, ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fie lave ai fekauʻaki mo e lelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah. ʻEke mai hoku ʻaka, ko hai ʻoku malanga he ʻaho ni? But what a silly question. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Mahalo fakakaukau mai hoku ʻaka te u talaange ha toe hingoa. Kātaki, te ke tangutu fanongo ki hoku leʻo he pongipongi. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Fakafiefia lahi ʻaupito ʻaupito kiate kitautolu. Pea pehē ki he tamaioʻeiki faifekau Senifina Nofo, ʻoku ʻi heni mo hono kāinga. Pea pehē pē ʻoku fatongia ʻi heni siʻi hoa faifekau Sāteki, Sister Vaseline Faletau, we welcome you, Vasi, in the name of our Lord Jesus Christ. Ko e kau youth eni, ko e kakai foʻou eni. Kiate kimoutolu. Ko e kakai eni ia naʻa mau ngāue fakataha ʻi he kamataʻanga ʻo e siasi. Hallelujah. Taimi fē, Soni? Taimi naʻe ʻikai ke fonu pē ha meʻalele ia. Open hake matapā e holo, mahalo ko e meʻalele ʻoku ua pē. Pea naʻe hā? Ne lue faʻahinga heka he pasi, ne lue faʻahinga ʻo kolosi he paaka, kumi hala nounou taha. Ne ʻi ai faʻahinga ne catch four buses all the way from Ōrewa and Whakaparaoa just to make it here for the weekend. Nofo ai pē heni he Falaite, Tokonaki, Sāpate, hili ange e malanga poʻuli, toki ketuketu atu e fuʻu veeni ʻa e siasi ke fai hono fakafoki. Niʻihi ne piki mai mei loto Pukekohe. Niʻihi ne piki all the way from Henderson and Glen Eden. Ne hā? Ne mahuʻinga e Laumālie ki he puleʻanga. ʻI he ʻaho ni, ko e kolosi mei he tafaʻaki ko ē mei Henry Bridge ki Onehunga, tala he kakai ʻoku fuʻu mamaʻo. Tau ʻalu pē ki he meʻa ʻoku ofi. ʻOsi ange ko ia, ʻoku ʻikai ke lue, ʻoku ʻikai ke mokosia, ʻoku ʻikai ke toe tali ha pasi, ʻoku ʻikai ke toe ʻalu ʻo tali ha lēlue, maʻu ʻene fuʻu meʻalele laumano ʻi tuʻa. Kei tala pē fuʻu mamaʻo. Mahuʻinga ange hoʻo mei penisini ʻi ho laumālie. Ko e faʻē ko ē naʻa tau fakatahataha mai ai, ko e faʻē ia ʻa Liʻoa kotoa. Share mai tangataʻeiki palesiteni ʻo Tonga. Faifekau, vahevahe tamaioʻeiki fekauʻaki mo e foaki ʻa e faʻē ko eni, ne aʻu ʻo foaki e ngaahi fuʻu motokā. Moʻoni ʻaupito ʻaupito, naʻa ku sio tonu pē ai. Taimi ne meʻa mai tangataʻeiki palesiteni ʻo Tonga, ne fuofua hopo hake he tuʻunga. Fanongo he kaunanga he tuʻunga ko eni, siʻi heka pasi e tamaioʻeiki mei Makaunga, ko ʻene haʻu ke fakahifo ʻi Vainī, ke fai ʻene ʻaʻahi. Palesiteni ʻo e siasi. Siʻi vale hifo hono mata ʻo mohe, toki ʻā hake kuo fakalaka e pasi ia he feituʻu naʻe tonu ʻi ai. Pea ʻi he fanongo ʻa e faʻē ko eni ʻI he ongona e vahevahe ko eni, naʻe ʻikai ke toe fiemālie hono laumālie. Naʻe ʻi ai ʻene meʻalele naʻe toki fakatau pē naʻe 10 tupu ʻi he taimi ko ia. Teʻeki ai ke ʻosi ʻa hono tā, ka naʻa ne haʻu leva ʻo toʻo e kiʻi, ʻoange ia ki he nima ʻo e faifekau ko eni. Taimi ni, tau fakakaukau tautolu ia, fuʻu lahi ʻetau meʻa ʻoku fai ki he ʻEiki. ʻOsi mahino kiate au ia loto ʻo e faʻē. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa lahi, meʻa ʻoku fai ki he ʻEiki. Pea kuo ʻosi tātongi ia ʻi hoku mafu. Meʻa kotoa pē fai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tataha ke efu, pea kapau ʻe mole ai e moʻui, pea tuku ke mole ai e moʻui. Praise the Lord. He ko e moto mo e kaveinga e faʻē ko eni. Ko e līʻoa kotoa. Pea ʻoku ʻikai ko ia pē, ko e kiʻi vahevahe nounou pē, fekauʻaki mo e tōʻonga moʻui ʻa e faʻē ko eni. Ne fakaheka e meʻalele ia ʻo ʻave. Siʻi fiemālie e tangataʻeiki, palesiteni. ʻI he tuʻunga ko ia, ne kei tā pē ia ke fakaʻosi e meʻalele. Pea toki ʻosi. That's the kind of heart that our dear mother had. Pea ko e ʻilo tokolahi ʻiate kitautolu, we can testify ki he meʻa naʻa ne fai. ʻI he tuʻunga ne kalusefai ʻene moʻui. Fiefia maʻu pē he taimi ʻoku fanongo ai ki he vahevahe ʻa Faifekau Sione Kuki. He ko e taimi ia naʻe ʻikai ke u lavelave ʻiloa. But it's wonderful. Toki haʻu au ia ʻo sio ki hono melie mo e fakaʻofoʻofa e ngāue fakalotu ʻa e faʻē ko eni. Tā ko e meʻa ia ne ʻosi tōkaki pē ia. Talu mei heʻene kei hoko ko e kiʻi finemui. Ko e lue lalo ki he lotu ʻe lue. ʻI he ʻaho ni, ka ʻikai ke ʻalu atu e meʻalele, kuo ke nofo pē koe ho ʻapi. Pea kapau pē te ke fakatokangaʻi hake koe ia, ʻikai ke lou hoʻo meʻi penisini, kuo ke poaki mai koe he ʻikai te ke lava mai ki Saione he ʻaho ni. Koeʻuhi pē ko e kiʻi fakatamaki ʻoku hoko. Kuo ke ʻā hake pē ʻa koe ia, ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻi ai ha faingataʻa ia, ke ʻosi tala mai koe kātaki, kiʻi ongoʻi ngangau hoku ʻulu, te u kiʻi poaki atu he ʻaho ni faifekau. Hā e meʻa ʻoku hoko ʻi he lotu he ʻaho ni. Pea neʻineʻi ke ʻikai ke tau toe witness e mana mo e nima fakaofo ʻo Sihova. Praise the Lord. He koeʻuhi kuo hoko e lotu he ʻaho ni ko e meʻa ia ʻoku ngaahi fika kimui, ʻoku ʻikai ke toe fika ʻuluaki ia he moʻui ʻa e tangata mo e fefine Kalisitiane. ʻI ha taimi kāfakafa fau, ʻoku aʻusia e meʻa fakaʻeiki ʻo e faʻē ko eni. Ka ko e taimi when she brought everyone together under one roof for a very historical moment. Naʻa tau fakakaukau tautolu kuo ngata ʻene moʻui. Naʻa tau fakakaukau tautolu ia ki he ʻaho 7, ʻi he toe kuata ki he 12, he ʻaho 7 ʻo Sepitema, ne piliote pea ngata e moʻui ʻa Mele ʻIlafau. She's still working. Hallelujah. Hallelujah. Pea ko e meʻa ʻoku tuku hake ki hoku laumālie ʻi he pongipongi ko eni kāinga, ke u share mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ke tau moʻui ʻi ha moʻui ʻoku lotu fakamātoato. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ongoʻi taha ʻi heʻeku moʻui he ʻaho ni, mole kaunanga, ʻoku ne lotu lahi taha maʻa e motuʻa ko eni. ʻIkai ke faʻa lotu ʻeku tamai ʻe maʻa, he ʻoku ʻita ia ia. Ka ko e faʻē te ne lotu pē maʻaku. Praise the Lord. Sio? Tala mai he tangataʻeiki, lotu pē ia maʻa Mele. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Hallelujah. Fakafiefia. Ko e meʻa pē ʻoku ongo taha, pea ʻoku oʻo ki heʻeku moʻui. Ko e tokotaha pē naʻe lotu lahi taha ia maʻaku. Ko e fefine. Praise the Lord. If your mom is still alive, count your blessing. Amen. Hallelujah. I have encountered pain this week like I've never felt in my entire life. Ko e lotu ke ngaohi, ʻOtua, ngaohi hoku loto ke toʻa. Amen. Amen. Kau ka maʻu pē ha kiʻi vaeua ʻo e lototoʻa ʻeku faʻē ʻAungupioke. Hangē ko e vahevahe ʻa e tamaioʻeiki ko ē. Ko hono natula pē. He ʻikai ke toki uki ia ke kaukaua, pea toki ueʻi mo e fuʻu tā meʻalea, pea ʻomai mo ha kau hiva, kae toki ifo e malanga. Ko e malanga ia, ʻoku haʻu pē faka Sione, Sione, Sione. Sione, tuʻu, tuʻu ke tau, taimi open air. Pea ko e ō ko ia. Foʻi toko ua pē. Fefine malanga pē, mo e tangata toʻo speaker. Praise the Lord. Ka naʻe hā, naʻe kei malangaʻi pē kosipeli. Amen. Hallelujah. ʻIkai toe veiveiua. Lahi hoku loto he ngāue ʻa e ʻOtua. Amen. Fakaʻamu pē ke toʻo mai ki veesi ʻe taha. Ke fakavaʻe ʻaki he fakalotolahi ʻo e ʻaho ni. Koeʻuhi ko e ʻOtua, ko e ʻOtua faitotonu. Hallelujah. Ka ka taʻomi ia, tamai tangataʻeiki ke tuku hano kiʻi faingamālie ke kiʻi hiva. ʻO mo kātaki pē. Te u tuku ke siʻi fai ʻene hiva. Fakafetaʻi. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, tuku pē ke siʻi fai ʻene hiva. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko hono ʻaho eni. Hallelujah. Hono ʻaho eni. ʻAho eni ke tau fiefia ai, ko e ʻaho naʻe ngaohi ʻe Sihova. ʻO ia ko e hiva, ʻo toe hiva, toe fakamatala ha mamahi, ʻaho fiefia ai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻOku ʻi heni foki kiate kitautolu ʻe Sihova Faifekau, Unstoppable Church. Sister Dominica Fifita ʻoku ʻi heni, mei ʻAositelēlia. Ko e Unstoppable Church, ko e siasi ʻene ngāue lahi ki ai faʻē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Kei tuʻu pē siasi ko ia ki he ʻaho ni. God is still working in miraculous way. Ko e ʻaho ni ʻoku fakatokangaʻi ange, ʻoku kakau mai e kakai, not because of Mele. Ka koeʻuhi ne nau kakala ʻa e lotu naʻe fai ʻe Mele. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻO tau toe pōtalanoa mo e fakatehina, mo e tangataʻeiki, pea u talaange ki ai, ke ʻiloʻi, ʻikai toe loi e ngeia e fineʻeiki. Ko e ʻilo ia ka hoko ha ʻaho, tau kai tonu pē ia. Fakafetaʻi. Praise the Lord. Hallelujah. Ko ia ai ke fakaʻamu ke fakalōloa, kātaki pē kāinga. I would like to give an opportunity, hallelujah, ki he tangataʻeiki, hallelujah, ke fai ʻene hiva ʻi he pongipongi ko eni, ʻi muʻa ʻi heʻetau hoko atu ʻi he folofola ʻo e ʻaho. ʻI fē ʻetau fakapasipasi, ʻe tau fiefia ia, Reverend Toketā Samson Leonati, hallelujah. Naʻe kole mai ʻeku fefine ke ʻi ai hano kiʻi faingamālie. Amen. ʻA e fefine ko ē, naʻa na ʻapi fakataha mo Mele ʻo aʻu ki he mate. Ko hoku tuofefine, naʻe fai e tauhi mo na nofo fakataha he ʻapi ko ia, ko ʻena māvae mei ʻapi. Māvae mai kinaua. ʻOku ʻikai ke u hiva, ʻoku hiva ʻeku kau fakamoko ʻe toko tolu, mahalo ʻoku nau ʻi heni. Mo te teu ʻosi eni pea mo hiva. Pea ne ʻosi ia mo te toe hiva. Miniti pē ʻe 3. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku fiefia lahi ʻaupito he faingamālie ko eni. Kuo maʻu. Praise the Lord. Glory. Talu mei he kamata ʻo e feohi pea mo e kaunanga mo e fakaʻamu ke ʻi ai siʻa faingamālie ke pōpoaki fakaʻosi ʻe hoku tokoua ko eni ko Mele. ʻIkai ke toe lava ke fakamatala ʻa e lelei, melino mo e feʻofoʻofani naʻe makehe ai. Tīsema taʻu kuo ʻosi, te u fakanounou pē. He ko au ka u ka lea, ʻe haʻu tuʻunga ni ʻo taʻofi au. Pea u ka laku pē mo hono foha ke pehē. He ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻe toe tuku ʻafē ʻeku lea. He ʻoku ʻikai ko e lea ʻaʻaku, ka ko e meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻiate au. He ʻikai ke toe ʻomai ai ʻū meʻa kotoa ko ē kuo ʻosi hono talaki ʻe moutolu. Te u talanoa pē he fakaʻosiʻosi ʻo e ʻaho ʻo Mele. Tau tokoto he rest home. Naʻa ma dialysis fakataha. ʻAlu ia dialysis, pea u puke lahi pea talaange ki he fānau, tukuange ke u ʻalu. Talamai nautolu ʻoua. Pea tā ko ē ʻoku haʻu hoku tuongaʻane ʻo tala ki he fānau, teke ke ʻalu, teke ke ʻalu, ke ʻoua mate. Fai pē pea u ʻalu. Pea ko e anga ʻema fononga, ne ma fakaʻosiʻosi ki he dialysis. Ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e ʻOtua ke ma tokoto ʻo mālōlō. He kapau naʻe ʻikai, te ke fakamālōlō ia. ʻE kei malanga pē ʻa Mele ʻAokeauna. Ko ia ai ʻoku ou kiʻi fakanounou. Aʻu pē ki Tīsema, kuo ʻosi ʻalu au ia ki he rest home. Kiʻi nofo pē ia. Kiʻi lolo e mata ʻi he femātaaki. Moʻua e tuongaʻane hano tauhi. Kau nofo pē ʻo sio pe ko fē nai ha ʻaho te u sio ai. Pea taimi naʻe ʻalu ai au ki he rest home, te u nofo pē ʻo lotu. Talanoa ki he ʻEiki. ʻA e lelei kuo u aʻusia, kuo u fakaʻamu mai ke ʻomi ʻa Mele. Ka ʻikai ke ke ʻiloʻi pe te u lea fēfē, ʻikai ke ʻasi masani ia. Ko e ʻilo ʻikai ke te aʻu ia ʻe nofo pē ia he ke loto ke te pulia meia Mele. Pea ko e meʻa pē naʻe hoko, lele mai foha mei Christchurch ka vakai au. Pea ko ʻene lea pē, ko e hā e meʻa ʻoku ke loto ki ai? Fai haʻata lotu, ʻosi pē lotu talamai, ko e hā e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai ke ta fakatau mai, pe ko haʻo meʻakai, pe ko haʻo vala. ʻOku ou fiemaʻu, talamai leva ia kiate au, ko e hā? ʻAve au, ʻalu ʻo sio kia Mele. Te ke lava ʻo ʻalu? ʻIo, te u ʻalu au ia. Pea ma ʻalu leva au. Taimi naʻa ma aʻu atu ai, ongo ki hoku loto ʻeku sio ki heʻene tokāteline mohe. Pea naʻa ku lea leva ki ai, Mele, ko e kau ko eni ʻoku fakaafeʻi koe ke ta ō ki he feituʻu ʻoku ou ʻi ai he ʻoku ʻi ai e lelei ai. Pea toe tolonga ʻeta moʻui. Fai atu, fai atu. ʻOku vale pē, kuo ʻio ʻa Sami, kuo ʻio ʻa Ito. Toe pē eni ke ʻio ʻa Mele. He kapau ʻe ʻikai ʻa Mele, fakapiko ʻena ʻio ʻana. Fai pē ʻeku lea, fai ʻemau lotu, haʻu foha fai lotu, pea ʻalu ke fakataha e konga. ʻO vale pē, pehē mai ʻa Mele ia, ʻave au, te u ʻalu au mo koe Kina. Te u ʻalu au mo koe. Naʻa ku fakamālō ki he ʻOtua ʻene tali lotu. Pea u foki mai leva, kae fai e teu ʻi ʻona, ʻosi haʻu ʻo ma nofo. Ko ia, ko e fakaʻosiʻosi ʻene moʻui. Naʻe ofi taha kiate au. Neongo pē he ʻikai te u lava ʻo tānaki e meʻa ʻoku ʻiate ia, ka naʻa ku tui ko e mālohi ʻoku ʻiate ia ʻoku ʻosi ʻomi kiate au. Pea naʻa ma ō ki he rest home, ʻoku ou tokoto pē heni. ʻOku ʻi ai e foʻi hallway ʻalu ko ē, ʻalu pē ʻo tau ki he matapā ko ē ko Mele. Naʻa ma fale taha pē. Kai meʻakai taha. Lotu fakataha. Folofola fakataha. ʻOku ou ʻā pē ʻo fakasio mo e lotu. Mai ha faingamālie Sīsū ke u lava ʻo lue mei heni. ʻOmai pē ʻe he ʻEiki ke mālohi tuku ʻolunga lue. Hū atu. Fōfō hake fakalongolongo pē. Ko ʻene ongoʻi pē hoku leʻo, ʻā sio mai kiate au. Fēfē Mele? Sai pē. Te u lea pē ha kiʻi folofola kae fai haʻata lotu kau foki. ʻO tokoto ʻo ʻio mai. Fai leva e kiʻi veesi ʻosi ko ē. Pea fai leva ʻema lotu. Pea ʻi heʻene ʻosi pē ko ia, nofo atu mei ʻosi ʻeku mānava, kau feinga ke loki. Naʻe ʻiloange kuo tō au ia heni pea ʻuluaki mate ai ʻa koe, kuo haʻu ʻo vakai koe. Ma foki leva. Ko e anga ʻema feohi. Ua ki ai ʻema fuʻu vāofi. Ko e veeni ko ē naʻe ʻave ʻema ua ki he dialysis. Naʻa ma veeni fakataha. ʻOku ʻi ai e lonely he moʻui he taimi ni. ʻE malanga ʻo sio hono loki. Ko ʻeku ʻalu ke veka veeni, ko e ke. Tangi ʻEiki fakamolemole ia. Ko e anga pē ia e moʻui. Pea ko e meʻa naʻe iku ki ai. Mei hola mei. Ka te u ʻilo ki ai. ʻO vale pē au talamai. ʻOsi ʻave ki falemahaki. Toki haʻu fakaʻuhi veeni ʻo talamai, ʻoku ke ʻilo ko Naʻa ma hingoa Mele Loua pē. Ko e hingoa Mele ko Mele ʻIlafau Ngingila Lenati. Ko hoku hingoa ko Mele Tangikina Lenati Mohi. Pea naʻe pehē ni leva ia, ne toʻo kotoa ma hingoa ʻi loto. Ne ʻai pē Mele mo Lenati, ʻai pē Mele mo Mohi. Pea ʻoku ʻiloa homa hingoa he fuʻu fale kātoa. Ko ʻene haʻu pē ʻeke, which Mary? Mele Mohi or Mele Lenati? Mele Mohi, tea, tea, tea. Haʻu leva ki hē. ʻO vale pē ʻoku ʻalu eni ia ko ē ʻo ka Mele ko au, ʻo ia ka Mele ko ē. Ne ma taha pē. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻOku fakamālō atu, Pastor, he ʻikai ke toe talanoa ʻo ia kia Mele. Pea ko eni ʻosi feʻunga e talanoa kia Mele. Mou fanongo mai. Ko e lea ko ē ʻa Sīsū, he kaila mai fefine, Sīsū, monūʻia ʻa e manava naʻe fanauʻi ai koe. Fanongo ki he tali ʻa Sīsū, talaange ʻe Sīsū, ʻio, ka monūʻia hake ʻa ia ʻoku fanongo ki he fekau pea fai ki ai. Ko e hā hono ʻaonga ʻetau manatu melie? Ko e hā ʻaonga ʻetau talanoaʻi, ka ʻoku ʻikai ke tau fai ki ai? Kuo ʻosi ia. He ʻikai ke u toe nofo ʻo fakamatala, ʻosi. ʻE movete ʻi māmani. Ko e tui ʻa e taha. Hane ake ko Mele naʻe pehē mo pehē. ʻO, ta fai ʻa mo e meʻa naʻe fai ʻe Mele. Fakafetaʻi. He ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻa e tangata, ko e meʻa ʻa e fakaholo. Ko e koloa ia ʻa e ʻOtua. ʻA e pongipongi ni kau lau e folofola, ko e lea fakatātā. Tātā mai pē he akonaki ʻa e mātuʻa ki he fānau. ʻAnge heʻene kei siʻi, he ka motuʻa ia, he ʻikai ngalo ʻiate ia. Naʻe ʻomi kiate au e fofonga ʻo Mele. Lāsone, ʻoku mou pehē na. Naʻe fai hono lalanga. Pea pehē pē ia, neongo e ʻalu hake fānau ʻi hanau ngaahi fili, ka heʻikai ngalo. He ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Pea ko ia ai ʻe siasi mo e fāmili. Ko e meʻa pē taha te u toe toʻo atu. Ko e fefine moʻui fakafetaʻi. Ko e meʻa naʻa ku ako ai au. Naʻa ku fanga fakakaukauʻi. Lau pē folofola ka ʻikai ke u ʻilo. Te u lau ʻo sio kia Mele. Fakafetaʻi tokotaha pē ia, ʻai tokotaha pē ia. Pea ʻoku ou pehē, ko ʻetau hiki ʻa Mele, ko e ʻikai ha taha ia ʻe fakafetaʻi. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Mele ko e fakafetaʻi. ʻOfa mai, tau fakafetaʻi ʻo hoko atu. Koeʻuhi ka ʻomai e lāngilangi mo e ngeia ʻa e ʻOtua ʻo tau maʻu. ʻI ai ha lelei, ʻi ai ha ongo lelei, mafoki pē kiate ia, mālō. Praise the Lord. Amen. Mou ʻilo e meʻa ʻoku pehē ai e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoku faʻahinga loto ko ia. Mou ʻilo e meʻa ʻoku pehē ʻa Lāsone, ʻoku faʻahinga loto ko ia. ʻOsi ʻilo pē ʻe au poto ange hoku mali ʻiate au. ʻOsi ʻilo pē ʻe au kātoa ʻa e fakalaumālie mo e tataki ʻoku ne fai. Ka ʻikai ke ʻi ai hano mali ʻoʻona mo hano ʻulu lelei fakaʻofa Mele ia. Hallelujah. Praise the Lord. Three kids come around here. Okay. Tamaina Antonio, tapu hino pē ʻosi, malanga Soni. Ka mo tama Soni. No, we can't talk to Soni. Soni, ko e tēvolo koe. ʻOfa fau ina mutu ke na ofi ka, fau ke na ofi ka koe. Ko na, okay, I'll try after that. ʻOku tāpuakiʻi e ngāue ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e matuku fakataha mo Mele. Amen. Hallelujah. Fiemaʻu ha couple like that in the work of God. Hallelujah. Selivuki, ko e kāinga ia ʻo Mele. Ko e ʻuhinga ne tupu fekau ni faʻē ʻave ʻa Mele, ʻave ʻa Mele. Ka ko e foʻi ngāue ko ia ʻa Selivuki, ko ia pē ia. Ne sanga ʻo ʻalu ʻa e pelepela, ʻo ʻalu totolo, ʻo kaihaʻa ʻi muʻa kakai. Hori ma ko eni, tamai nautolu ke nau hiva. Pea, Masia ko Masuku, Masuku ē. ʻOsi ko Masumu Pinati, Tofoa, ko e hingoa. ʻE ʻEpi, ko e taʻahine hiva ia ʻa e fāmili. Pea, ko e lahi ʻa Christopher John. Okay. So, ko siʻisiʻi taha ia ʻa Uili. I mean, pea ko Sung, ko e tangata ia ʻo e fāmili ko ē ʻo Charles. So now, I'm confused. I really love to see you represented, right? Ko e ʻikai ke ʻi ai, ʻikai ke ʻi ai mo e studio lelei, pea ko ia. Pea, ʻe fai leva mo hiva. Tau kei taimi lahi tautolu. Tau lele pē eni he poʻuli. Taha senituli, ko e hā e taimi taha senituli, fai lele pē mo tautolu. I'm sorry, I can't do it. The memories of our lifetime together are more precious than any diamonds or pearls. The times we've had to share together ain't worth having all the money in the world. But now you're gone, but your presence will be a memory forevermore. And that's when I'm near you. And that's how I know. It is so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. It is so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. Mālō ʻaupito ʻa Malia Soni. Ko e loto ke u fakatapu ki he fānau. Kau faifekau. Kau ngāue. ʻI heni houʻeiki moutolu. Tāpuaki. Ko e kiʻi lesi. Ko e ʻilo ko e fakataha ʻa ʻOsenie ʻi he tuʻunga tau Sāpate. Naʻa ku kiʻi mohe lekeleka pē. Most time, I'm worried. I want to say. ʻIkai lava ia ke tau fakaʻikaiʻi. A woman that walked with me for 52 years. Preach the gospel around the world. ʻIkai te mou ongoʻi moutolu ia, moutolu hangē ko ʻeku ongoʻi. Even my children, they don't. ʻA e faʻahinga suffer ʻiate au. Uike ʻe tolu pe fā ko eni kuo ʻosi. I stay with her in the nursing home all the time, all the days. Homework ʻaupito ia ʻaʻaku. Ke u ʻi ai pongipongi, hoʻatā, efiafi. Ko e tokanga ke utu, toe utu pē, toe utu pē. Ke lahi mata noa. ʻOsi mahino kiate au, she's going home. ʻOsi mahino kiate au. Ka naʻa ku kole ki he ʻEiki, ʻoua. ʻOua. Tuku mai pē ʻa e taimi. ʻOsi talanoa pē maua ia mo ia ko e ke ʻilo ia. Pea ne ongoʻi ʻe ia ʻene suffer mo au. ʻIkai ke tau toe talanoa ki ai. ʻOku ou fakamālō atu ʻaupito. Senituli. Naʻe fai ʻene Sāpate kuo ʻosi ʻo kei ʻEpa. Ka mau. ʻIkai. Ko e ʻomi pē he ʻEiki, ʻe ʻomi ki heni. Ko e pē hono ʻuhinga ʻena failotu. ʻOku mālō kiate koe. ʻAi mau tau ʻi ai. Mālō lahi naʻa koe. ʻIkai te ke fakaanga mai koe kiate au ki ai. Ka naʻa ku fakaanga au ki he kakai kehe. Pehē pē ʻoku sai pē, mamaʻa, but it's not. ʻOku mamafa ange e kaveinga ko eni kiate au, talu ʻeku tupu ʻi māmani. ʻI ha fāmili. Mamafa ange masiva, mamafa ange fiekaia, mamafa ia na pē. God help us. ʻOmai peace kiate kitautolu he ʻaho. ʻOku ʻilo pē ʻo fiva talaange ʻEiki, ʻoua naʻa ke ʻomi ha meʻa ke lahi he meʻa te u lavaʻi. ʻOku ou ʻilo ʻeku nofo mo hoku ʻofefine. She really loves her. Taha pē ʻema ʻofefine. Fakafiefia e tamaiki fefine ko eni kātoa naʻa mou lalahi ko ia naʻa Soni. ʻOku tala pē au ia ʻEiki, ʻoku ou ʻilo ʻe hoko. ʻAi ke u toʻa. ʻE hoʻo pule. ʻAi e pule, don't. Now it's done. ʻOku mālō kiate kimoutolu e fānau, Lawson, Will, Charles, Chris. Ko hoʻomou faʻē, ko hono loto, ke mou hoko ko ʻene meʻangāue. ʻĒmeni. Fiefia ʻoku sio ki he kau hiva ka kau fuofua ʻuluʻi ia ke lea pē ia maʻatautolu. ʻOfa ke ala mai Laumālie. Taimi ʻoku ʻalu lotu kau meʻa ki ʻEpa ma, I love. I mean, te ke kei mate kei moʻui, I love to go back. Not really now. Long as the Holy Spirit help me, I rely on him, on her. Because I never suffer like this since I come to the Lord. She's my treasure, she's my diamond, she is my gold. God bless you. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Kātaki ke fai ki meʻalele, fiemaʻu ke move ʻi tuʻa ko e Mitsubishi SUV ko e PZM 370. Kātaki ʻunuʻunu atu ueʻi ia ke poloka e hala puleʻanga. Fiemaʻu ke ʻatā ia ʻi he vave taha. Hangē ha Mitsubishi Eclipse, ha meʻalele SUV ko ia kātaki ke move ia ʻi he faingamālie ko eni. ʻOku tau fakafetaʻi ki he meʻa naʻe vahevahe ʻi he ʻanitī ko eni ʻe Tangikina. ʻi he tuʻunga ʻe aʻusia fakaʻosiʻosi. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau fanongo ki he kamataʻanga ʻo e ministry ʻa e faʻē ko eni. ʻO e anga ʻene fai mateaki mei he kamata. ʻAi ke ngata ʻi heʻetau fanongo ki he konga loto, pea ko ia ʻoku tau kau ai he ʻinasi fakataha ai ʻi heʻene moʻui, ʻe vahevahe leva e kaunanga ko eni ko e fakaikuiku ē. Ne kamata mo e ʻEiki, ne fononga mo e ʻEiki, ne fakaʻosi pea mo e ʻEiki. Ne ʻikai ha toe taimi naʻe toe holomui ai e faʻē ko eni ke ne toe ʻalu ki ha toe feituʻu, pe toe fetongi hono siasi, pe ko e toe fakakaukau ke foki ki he hā, ki he ʻā, mo e hā. Talu mei he pau ʻa hono loto ʻi he kamataʻanga ko ia. ʻE tuʻu tatau pē mei he kamata ʻo aʻu ki he ʻosi. Ko e meʻa ke tau ako pē mei ai, fāmili. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. ʻA e mahuʻinga ke pau hotau loto. ʻOku ou fakaʻamu ke kiʻi vahevahe kiʻi folofola nounou maʻa kitautolu he pongipongi ko eni. Hallelujah. ʻI he kaveinga ko eni ʻiate kitautolu, ʻoku mahuʻinga ke ke moʻui lotu. Amen. ʻOua te ke moʻui talanoa, ʻoua te ke moʻui fiepoto, ʻoua te ke moʻui fakaanga, ʻoua te ke moʻui ngutu lau, hūfanga he fakatapu. Ka ke moʻui lotu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ko e maama ne huelo mei he moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Maamangia ai hono fāmili ʻoʻona. Maamangia ai e fāmili ʻo e tamai. Maamangia e fāmili ʻo e faʻē. Maamangia ai e fonua. Maamangia e fonu e siasi. Koeʻuhi pē ko e hā? Ko e fefine naʻe pau hono loto ʻi heʻene meʻa ʻoku fai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e fakaikuiku ia ʻa e faʻē ko eni, ne kei lotu pē. Pea mo fakafetaʻi ki he ʻOtua. Haʻu pē maʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua, Ngāue 12 vahe. ʻI veesi pē 1 te u ʻomai e fakalotolahi kiate kitaua ʻi he hoʻatā ko eni, fāmili. Praise the name of Jesus. Maʻu ia pea ke pehē mai ʻēmeni. Tau ʻalu ʻo lau fakataha mo e folofola ko e Ngāue 12 vahe, veesi ko ia hono 5. ʻI he hoʻatā ni pē ʻoku tau lau fakataha mai, taha, ua, tolu. Ko ia naʻe moʻua pē ʻa Pita ʻi he fale fakapōpula, ka naʻe hūfia fakamātoato ia ʻe he siasi ki he ʻOtua. Amen. Fakalea ia he paaki ko ē taulua naʻe ʻomai kiate kitautolu eni. Pea lolotonga ʻa e kei fakahū pilīsone ʻo Pita, naʻe hūfia fakamātoato ia ʻe he siasi ki he ʻOtua. Hallelujah. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku honge taha ʻi he siasi he ʻaho ni, ko e moʻui lotu. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku honge taha ʻi he fāmili he ʻaho ni, ko e moʻui lotu. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku honge taha ʻi he moʻui fakafoʻituitui ʻi he ʻaho ni, ko e moʻui lotu. Hallelujah. Pea ko e faʻē ko eni, ko e paionia mo e warrior mo e sōtia moʻoni ʻo e malaʻe ʻo e lotu. Pea ʻoku ʻiloʻi ia kimoutolu hono kotoa. He naʻe lotu ʻi he taimi kotoa pē ʻo ne hūfekina ʻa e tākiekina hono hoa, pea pehē ki heʻene fānau, pea pehē ki he siasi, pea pehē ki he fāmili, mo e kupu fekauʻaki ʻo kotoa pē. Tau lave monū he hoʻatā ni kāinga, ʻi he faʻahinga fakamātoato ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai ia ko e fakalotolahi kiate kitaua ʻi he ʻaho ni, fanongo mai. Naʻe taimi ʻo e taufa, taimi ʻo e faingataʻa, taimi ʻo e hā, nofo he fale pōpula, ʻoku ne ʻomai e ʻīmisi pea mo e ʻata, haʻihaʻisia e moʻui. ʻOku tokolahi hoʻo meʻa ʻi Saione he hoʻatā ko eni, ʻoku ke ʻiloʻi ʻoku haʻihaʻisia hoʻo moʻui. ʻOku ke tauʻatāina he tuʻunga fakafisikale, ka ʻi he tuʻunga ho loto, ʻi he tuʻunga ho ʻatamai, ʻi he tuʻunga ho tuʻunga fakalaumālie, ʻoku haʻi fakapōpula koe. ʻE he hā? ʻE he angahala. ʻE he hā? ʻE he meʻa kehekehe ʻo e hanu e moʻui ʻa e fononga ko eni. Hangē tofu pē ko e tuʻunga naʻe ʻi ai. Neongo ne haʻihaʻisia e moʻui ʻa Pita. Neongo ne hangē ngali liʻekina pea tuenoa, thrown in prison. Hangehangē ʻoku mole ʻamanaki. Hangehangē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe ʻi ai. Fakatokangaʻi ange. Saame ʻoku ʻiloa ʻi he kamataʻanga Penitekosi, ʻoku pehē hono lea ʻana, he ʻikai te u toe noa. He ʻikai te u toe noa. He kuo palōmesi mai ʻe Sīsū. Haleluia. Kapau ʻoku ke pehē hoʻo tui he pongipongi ko eni, fēfē ke ta fakapasipasi, fakalāngilangiʻi atu ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he tuʻunga fakapapau. You're not alone, because Jesus is with you. Mo e ʻaho ni ʻo lotu, fonu e ʻatamai ia. Fonu e fakakaukau ia. Fonu e fakapoto ia. Fonu e fakaʻuhinga ia mo e fakaanga mo hono miomioʻi. Ko e meʻa ko ē ke fonu he ʻaho ni, ʻa e mātuʻaki tukulolo mo e lotu moʻoni. Kae ʻomai ʻe he ʻOtua e tali ʻoku totonu. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ko e veesi ko eni ʻoku tau ʻomai, ʻoku ʻomai ke tau vahevahe ʻi he efiafi ko eni. Hoʻatā ko eni, fanongo mai fāmili, fanongo mai kāingalotu, pea kapau ʻoku ke meʻa mai he ope ke tāpuekina koe ʻe Sihova ʻi he feituʻu ʻoku ke meʻa pē mei ai. Fanongo mai, ʻoku ʻikai ke tō noa ha lotu ia ʻi he hūfekina, ʻi he femanatuʻaki fakamātoato ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. No prayer goes without recognition in the presence of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Kapau ʻoku ke sio ki ha meʻa ʻoku ʻikai ke lelei, lotu. Kapau ʻoku ke fakatokangaʻi ha moʻui ʻoku palopalema, ʻoku ʻikai ko haʻo pisinisi ke ke talanoaʻi e moʻui ko ia. Kapau ʻoku ke sio ki ha meʻa ʻoku ʻikai totonu, ʻoku ʻikai ko haʻo pisinisi ke ke veteki atu ia he ope. Ko haʻo pisinisi ke ke lotu. ʻO hūfekina. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ko e palopalema taha ia ʻi he malaʻe ʻo e lotu he ʻaho ni. Ko e nofo pē kāinga ko ē, siofi ha kiʻi nenu ʻa e tama ko ē. Nofo pē tokotaha ko ē, siofi ha kiʻi nenu ʻa e tokoua ko ē. Siofi ha kiʻi nenu ʻa e tuofefine ko ē. Naʻa ke fanongo mai ki he meʻa, naʻa ke fanongo mai ʻa meʻa. Kuo aʻu atu e talanoa kia koe. Ko hono mele ia ʻo e lotu he ʻaho ni. Kae siʻisiʻi ʻa e tūʻulutui fakamātoato. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. ʻI he hoko atu ʻi he vahe ko eni, mou mahinoʻi ko e talanoa mahino kiate kitautolu. The miracle happened the very next verse. But what's the reason for the miracle? How did the miracle come about? Why did it happen? Koeʻuhi pē he naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau fili, pea nau tukupā ke nau fai e lotu hūfia fakamātoato e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua. Ko e taimi taha te u hoko ʻa e fakatamaki he sevāniti ʻa e ʻOtua. Pea vave pē tokotaha kotoa ke lauʻi pea mo talanoaʻi pea mo tukuhifoʻi pea mo fakakaukauʻi, ʻio, naʻe ko e meʻa pē naʻe, ʻio, ko honau tala tukufakaholo pē naʻe, ʻio, ko e meʻa pē naʻa ku ʻosi ʻiloʻi pē ko honau haʻa, naʻe haʻu mei he hā, mei he hā, pea ʻosi fou mai ai. Fanongo mai kapau te moʻoni e folofola he ʻaho ni. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke liliu ho ʻātakai, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke liliu ho fāmili, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke liliu hoʻo fānau, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke liliu ho moʻui, ʻe mātuʻa pē ke fakamātoato ho lotu. Somebody put your hands together and give God the glory, because He alone deserves it. Oh, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ko e ʻOtua lelei ʻoku tau tauhi ki ai. Amen. Ko e meʻa ʻoku fiefia ai he fahu e fineʻeiki, he ko e kaunanga ʻoku ne tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Praise the Lord. Kapau mo ia ko e haʻu ʻo toki ke laulau tuʻunga. Ko ʻene vahevahe mai kiate au. Ko ʻene lea ʻe he faʻē ko eni. ʻE Mele, ʻoku tau hini ke tau laulau tuʻunga. ʻOku tau hini ke tau tolu ia ke fai pē fatongia, pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakakakato e meʻa kotoa pē. Hallelujah. Praise the Lord. Never did I think in my mind ʻe aʻu e tuʻunga mei he faʻēʻeiki mo e faʻē ko eni ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ko e natula maheni, ko e toki hoko ha meʻa ki he sino ʻo e pekia, ka ko e husepāniti ia, ka ko e ʻulu ia, ka ko e faifekau ia, ka ko e taki ia, ko e toki taimi ia ʻoku toki ʻaukolo mai ai e tokolahi. Ka hoko ha meʻa ki he hoa ʻo e faifekau, fakafetaʻi, pea feʻunga pē mo haʻa tautonu, ka ʻoku ʻikai ke aʻu ʻi he tuʻunga faingalangilangi. Ka ʻi he ʻaho ni, anuanu ʻeku moʻui, he ʻoku nau kakala mai he lotu ʻa e faʻē. Praise the Lord. Ko e faʻē, ne fai heʻene fānau ʻenau fili, naʻa ne kei nofo pē ʻo hūfekina fakamātoato kinautolu. Ko e faʻē, ne hake he moʻunga, pea lau e kakai. Ne hifo he teleʻa, pea lauʻi, pea tāpalasia hono hingoa. Tāpalasia mo e hingoa husepāniti. Tāpalasia mo e ngāue kotoa pē. Ke ke taha taha ke fie talanoa ha lelei. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ko eni? Hanga ʻe Mele ʻila fau, ʻila ngingila leva ʻo fakaeʻa mai ʻa e fua e meʻa ko e lotu moʻoni. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Fanongo mai siasi. ʻOku ou vahevahe ʻi he pongipongi ni. He koeʻuhi ʻoku ʻikai ko e lotu ia naʻe fai ʻe he tokoua, pe ko e tuongaʻane, pe ko e tuofefine ʻo Pita. Ko e meʻa lotu naʻe fai ʻe he hā? Siasi ʻo e ʻOtua. Amen. Ko e hā e siasi? Ko e foʻi lea faka-Kalisi ko e ʻekalesia. ʻOku ne ʻomai kiate kitautolu he tuʻunga ko eni, ko kinautolu kuo fakamavaheʻi ʻo fakatapui kakato e moʻui kia Sīsū he pongipongi, Sīsū he hoʻatā, Sīsū he efiafi, Sīsū he tuʻuapō, Sīsū he hengihengi, Sīsū he ʻalomālie, Sīsū he ʻalotāmaki, kia Sīsū pē mei he hopo ki he tōʻanga. Hallelujah. Praise the Lord. Fakahela e lotu. He Sīsū pē he ʻalomālie. Pea Saame 180 ia. He taimi pē telenga tāmaki ʻa e meʻa, ko hono puhi mai ia kiate koe. ʻI he lotu he ʻaho ni, ʻoku ʻasi e fua hoʻo lotu he taimi ʻoku ʻalotāmaki ai pea hopo ha faingataʻa. Hallelujah. Amen. Ko e taimi ʻoku ʻasi ai e moʻoni hoʻo lotu, ko e moʻoni ʻa ʻeku lotu. ʻIo, ko e faʻē eni ia, ʻikai ke afe ia. Aʻu ki he tuʻunga fepaki mo e faingataʻa, koeʻuhi ko ʻene taukaveʻi e moʻoni fakaʻotua. Naʻe kei tuʻu pē faʻē ko eni ʻi heʻene loto toʻa, ʻi heʻene mahinoʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Fanongo mai. Te u ʻalu ʻi fē mo fē mo fē, te u foki mai, te u fanongo atu kei lotu pē faʻē ko eni. Hengihengi. Ko ʻene ʻā pē mo hono mohenga ʻo lotu. Ko ʻene takai mai pē ko homau ngaahi loki ʻo ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ha lāsone teʻeki ke foki mai. ʻE ko e taimi ko ē ʻoku hengihengi, ʻoku Kulisi teʻeki ke foki mai. ʻOku sai, Salesi ʻoku siʻi mohe ia. ʻOku sai, ko Uili ē. Ka ʻikai ke ne ʻilo ko e sū pē ʻoku kei tuku ai puli ia kotoa. He koeʻuhi ko kimautolu fānau, ʻe ʻi ai pē homau natula. Praise the Lord. ʻE ʻi ai pē homau ʻulungaanga. ʻI he tuʻunga kei fakatamaiki mo e tuʻunga kei siʻi. Tuʻunga tamasiʻi, ʻe fakahoko e ʻulungaanga fakatamaiki. ʻI he taimi ʻe ne hoko fuʻu tangata ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻoku te ʻiloʻi ʻa e meʻa totonu ke fakahoko ʻi he faʻahitaʻu. Fanongo mai kāinga, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe fai ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻe tō ki tuʻa mei hono finangalo. Haleluia. Mahalo pē te ke fakakaukau, ʻoku ʻi ai e tonu ke pehē, ʻoku ʻi ai e tonu ke pehē, kātaki. Fanongo mai kiate au. Ko e puke hifo hangē pē ke pehē, ka ʻoku leva ke ʻi ai e ʻaho te ke fai tuʻutuʻuni ai. Ka te ke toki ʻilo ʻa hono faingataʻa ʻo e fakahoko e fatongia ʻo e tākiekina. Mo ʻiloʻi e meʻa ko e tākiekina, ʻe fehiʻanekina kita ia. He koeʻuhi ʻoku te ʻi muʻa kita he kei aʻu ange kakai. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke fai, fakatokangaʻi ange he ʻoku teʻeki ke mahinoʻi ia ʻe he taha kotoa, he ʻoku teʻeki ke nau aʻu ange nautolu ia ki he tuʻunga ko ia. Ka ʻe ʻi ai pē faʻahitaʻu feʻunga te nau aʻu ange ki he tuʻunga ko ia. Ka ko e hā hoʻo ngafa ke ke tuʻu maʻu ʻi he meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke fai? ʻE ʻoua naʻa ke toe ngāue pē mei. Ko e fakalata e lotu, he ko e lotu ʻoku ʻi ai hono fua. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the name of Jesus. Fanongo mai ka ʻoku ʻoatu kiate kitautolu he pongipongi ni, fāmili. Mahalo pē ʻe kehekehe ʻa ʻeta fakakaukau ʻi he tuʻunga ʻe taha. Mahalo pē ʻe kehekehe ʻa ʻeta interpret mo ʻeta fakatonu ha meʻa. Ka kapau ʻoku tonu ho loto pea tonu hoku loto, ʻe hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai kitautolu ki he moʻoni. Amen. Hallelujah. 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 Ko e meʻa ia naʻa ku fakatokangaʻi talu ʻemau tupu hake. Ko e faʻē ko eni, she never ever wavered from the righteousness and the holiness where God placed her life. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. ʻE hoko mai ha taimi ne hake pē au mo e faingataʻa. Ko haʻu tau tupe au lea ki he tangataʻeiki. ʻOku ou tui pē ʻoku taimi ke tuʻu hake. Tamai, tamai, you know, I've had enough. Had enough. Lahi e lou, lahi e hā, lahi e hā. holomui. Mo e kiʻi Saame 49, ka ko e kiʻi Saame manako ia ʻa e tangataʻeiki ko Malakai Mohi, ka ko e hoa ia ʻo mau ʻaniti ko Takina. Pehē ʻe tamaiki, ko e taimi pē ʻoku tuʻu ʻa Malakai ʻo sipesiolo, ko ʻene kiʻi sipesiolo ʻoku pehē ni ia: Ka u ka toe tokotaha, te u kei muimui pē kia Sīsū. Pea ko e lotu ia, ko e lotu ke toki hangē ʻoku māfana heʻetau tokolahi. Kapau ko e toki haʻu koe mei ho ʻapi kuo ʻosi māfana hoʻo moʻui kia Sīsū, fakahela hono toe feinga ke fakafana heni. Kātaki ko e microwave eni, ʻoku ʻikai ha ʻōvani heni, ʻoku ʻikai ha hita ke feinga ke māfana koe. Kātaki ko hoʻo ʻā he pongipongi, kapau naʻe Sīsū ʻanepō, Sīsū ʻaneheni, Sīsū ʻaneuhu, Sīsū mai ho meʻalele, ko e hū mai koe heni ʻosi vela koe ia. Ko e hū mai koe heni ʻosi hoti pē koe ia. ʻOsi ʻomai pē koe. Oh, hallelujah! ʻIkai toe hela kau faifekau ia, hono feinga atu koe. ʻI ai e niʻihi, ʻoku leva ke ʻai ha ngaahi foʻi hiva ke u ongoʻi māfana. Kātaki kapau ke mo sia tala mai ka ʻalu mai ha sāketi ke toe tui māfana. ʻOku ʻikai ke māfana ia ko e meʻa ke toki fakafana. ʻOku ʻiloʻi pē koe ʻoku ke tonu, pea ke taau, pea ke ʻiloʻi fakapapau ko koe ʻoku ke moʻui ʻaki ʻa e moʻui ʻoku ʻoatu kiate kitautolu, ko e tukutuku laumea mai ʻa e faʻē ko eni kiate kitautolu. Moʻui ʻi he moʻui lotu. Glory. Hallelujah. Ko e pehē. ʻIkai ko e ʻuhi eni ʻaku ko e ʻuhi ko e fili ʻa Samisoni, ʻikai. Ko e ʻuhi eni ʻaku ko e ui ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko e ʻuhi eni ʻaku ko e fili ʻa Sione Fenanganofo, pe ko e fili ʻa Faifekau Sione Vuki, pe ko e fili ʻa Naufahu, Faifekau Senituli. I'm here because it's a calling of God. Ke ʻiloʻi who you are, te pau hoʻo tuʻu. Tala atu ki ho tafaʻaki, ʻai ke pau hoʻo tuʻu. Vale he taulua. Ke ʻilo ko e ʻuhinga ʻoku tau sitō hake, sitō hifo ai, ko e ʻikai ke pau ko e loto. Pea ʻoku tau hangē leva pē ko e natula ʻo e matangi. Ko e ʻaho ni, sio atu pe ʻoku angi mei fē, ka tau ʻiloʻi pe ʻoku fēfē ʻene tuʻu. Ko e efiafi, ko eni kuo mafuli e matangi. ʻOku ngali fakakata ki heʻetau fanongo, ka ko e kau Kalisitiane tokolahi. ʻO, fāmili, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku ʻikai ke tau pehē. He ʻoku ʻikai ke ui ʻa kitautolu ko e kakai ke tau malele noaʻia holo. ʻOku ui ʻa kitautolu ko e kakai ke pau hotau loto he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke tau tuku ke maʻu maʻa Sīsū. Haleluia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku talamai he himi, ko e talamai he akonaki kiate kitautolu. Tuku ke matuku maʻa hai? Sīsū. ʻOua te ke tuʻu maʻa e faifekau, ʻoua te ke tuʻu maʻa e siasi, ʻoua te ke tuʻu koeʻuhi ko e tuʻu fakaholo, ʻoua te ke tuʻu koeʻuhi ko hoʻo fakakuina ʻe hā mo hā mo hā. Tuku ke matuku ko e hā? Ko Sīsū. Put your hands together. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Oh, Lord Jesus. Hallelujah, mana ne hoko. The miracle came is the result of the earnest prayer. Hallelujah. And the supplication that the church were committed to. Hā e ʻuhinga ne tō ai e Laumālie? Koeʻuhi pē naʻa nau loto taha. Amen. Meʻa taha, laumālie taha, ʻi he potu pē taha, ʻi he loki ʻolunga. It was nothing about the room. It was nothing about the location. It was nothing about the atmosphere. It was all about a matter of the heart. Amen. Hallelujah. Ko kitautolu ʻi he pongipongi ni, fāmili. ʻE ʻaho toe lea mai e faʻē ko eni kiate kitautolu. ʻE pehē mai e faʻē ko eni. Fāmili, ʻai e lotu ke moʻoni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. ʻOku laveʻi. ʻOku tau fua fatongia, ʻoku tau ʻi he ngaahi fungavaka kehekehe. Ka ko e meʻa ʻe tō, ʻe lea e fofonga e faʻē ko eni. Feituʻu ʻoku ke ʻi ai, Vasi, ʻai e lotu ke moʻoni ai. Amen. Praise the Lord. Feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻAna, ʻai ke moʻoni e lotu ai. Amen. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hallelujah. Praise the Lord. Tala ki ho tangata, kiʻi high five. Kiʻi high five ho tangata, tala ki ai. ʻAi ke moʻoni hoʻo lotu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ifo e lotu ke ʻi ai ha ʻaho ʻoku ke hanga ʻo fakataha, ʻoku ke peluki kotoa mai ʻa e foʻi kolope. Koeʻuhi pē ke nau ʻiloʻi ʻa e meʻa faka-Sīsū Kalaisi mai ʻa e. Come on, give God the glory. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ngali, mau poupou talanoa pea. ʻOku ou tui ka hala ke ofiofi he vaevaeua. Hallelujah. ʻOku ou ʻilo au ia, ʻe toe lahi ange ʻa e meʻa ʻe fai. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. He ko e meʻa ʻoku fai mateaki ʻi he lotu, ʻikai foki taʻeʻaonga. Kae lahi tamaiki naʻe fakahoko e tānaki ʻetau meʻaʻofa. Ko e meʻa ʻoku ke fai ki he ʻEiki, fanongo mai, ʻosi tala mai he folofola, ko hoʻo hanga ia ʻo unlock, ko hoʻo hanga ia ʻo mono e kī ʻi he matapā ʻo hēvani, ʻo ke fakaava ʻa e fakamonūʻia fakaʻotua ke tafe, ʻa e fakamonūʻia fakalangi ke ʻohifo. Pea ke ʻilo ʻohifo ko ia, he ʻikai toe ʻohifo ki ho kaungāʻapi. He fatongia ia ke ʻilo tufa meili, faʻa hala ia, faʻa tufa hoʻo meili ʻaʻau ki he neipa, pea faʻa tufa mai meili ʻa e neipa kia koe. Ke ʻilo tufa meili ʻa e ʻOtua, ʻikai toe hala ia. Hallelujah. Hiki koe, kapau ʻe liliu ho tuʻasila, ʻe kei tonu pē liliu ʻa e ʻOtua ia. Kapau ʻe liliu ho fōtunga, ʻe kei tonu pē liliu ʻa e ʻOtua ia. He ko e courier ʻa Sīsū Kalaisi ia, ʻoku ʻikai ke toe fehālaaki. Tau kei fehālaaki pē tautolu he ʻaho ni, ko e kei falala ki he tiliva fakaetangata. Falala ki he tiliva ʻa e ʻOtua. Praise the Lord. Fiefiaʻanga ia ʻeku moʻui. ʻI he fakatupu mo e faʻē ko eni. Ko ʻene sio pē kiate au malimali. Ko e hono fofonga. ʻEne sio hake pē malimali. Ko e hono fofonga. Pehē ʻe heʻene fakakaukau, mālō e fefai pea tali ʻeku lotu, ke ke haʻu ʻo nofo hifo hoku tafaʻaki. ʻAho kotoa pē tatami e telefoni. Ko ʻene vili ia ki he tangataʻeiki. Tā pē ka sano. Ke u lea pē au ki ai ka fiemālie. Ke lava atu e tehina ko eni ke fakaheka ki he meʻalele, ke nau ʻo ʻeveʻeva. Tā pē ia, ʻalu pē kia ʻAkosoni. ʻAlu pē kia Soni. Ke u sio pē kia Soni. Hili ange pē ko ia naʻa fou ange. Ko e fiemālie ia hono loto. Ia hanga tala mai kiate au, Soni, fiemaʻu kili puaka. Ko e fai fakatapu. Tunu mai kiʻi paku ʻi puaka. Fekau e tamaiki tunu. Tunu puaka. Tau tuku fakakaukau. ʻAneefiafi kuo mohe. Sio ki hono fofonga. ʻOsi pē ia ke ke toe fie ʻalu atu au ke fai lotu. Hohaʻa mai taha kotoa. Ko fē koe, ʻali atu taha kotoa. Toe ifo atu au. Ko e fiefia. ʻEku ʻā ko eni ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻi ʻosi taha kotoa. Pau tokotaha pē ʻi ʻapi. ʻO haʻu atu e ngaahi loki kotoa ʻikai ke ʻi ai ha taha. Mahino kiate au. ʻOku pehē pē ʻaho ko eni. ʻE ʻi ai e faʻē naʻe lotu. Fakaʻutumauku pē maʻaku. Fakalotolahi siʻi ngaahi faʻē ʻi hotau Saione he pongipongi ko eni. No matter whatever your children are going through, never cease to pray for them. Whatever decisions they may be making, never stop praying for them earnestly. He ʻoku ʻi ai pē koloa, it will come in due time. ʻO kapau ʻoku ke fie sio ki he mana ʻo e ʻOtua. ʻOku fiefia naʻe sio e faʻē ko eni ki he mana ʻo e ʻOtua. Naʻa ne fakafoki kotokotoa ʻene fānau ʻo nau tauhi fakamātoato ki he ʻOtua. Praise the Lord. ʻEke mai pē ʻoku nau haohaoa mole ke mamaʻo. ʻEke mai pē ko e fāmili ʻeni ʻoku sahi ʻikai ʻaupito. Ko e kiʻi lelei ʻi he fāmili ko eni ko Sīsū Kalaisi. Amen. Mo ʻene ʻaloʻofa. Mau pehē ni ai. Mau fiefia ke mau kei tuʻu fakataha mo e tangataʻeiki. ʻI he tākiekina ʻoku fakahoko. ʻOku ou laveʻi ko e taimi kuo pau ke u hoko ai ko e taki. ʻOku ou laveʻi ko e taimi kuo pau ke u hoko ai ko e foha. ʻOku ou laveʻi ko e taimi kuo pau ke u hoko ai ko e tamai ki hoku ʻātakai, ki hoku kiʻi siakai. ʻOku ʻi ai pē mo e taimi kuo pau ke u hoko ai au ko e taʻokete ki hoku fanga tehina, pea pehē ki hoku tuofefine. Ko ʻeku lotu ia fāmili, ʻe ʻi ai haʻatau mātuku atu he ʻaho ni. Hiki ʻetau moʻui lotu. Kapau ko koe ʻoku ke lotu kai ʻataʻatā pē, ʻa he pongipongi ke fai haʻo lotu. Kapau ko koe ʻoku laulau māhina pe ko laulau taʻu eni ia, ʻikai te ke toe lotu koe ia. Ko e ʻā pē koe ia ʻo pā e toe hā e meʻa foʻou he Facebook. Ko e ʻā pē koe ia ʻo tau fāholo ko fē ho telefoni, ko e ʻuhinga pē ke ke sio pe text pe tā mai ha taha kiate koe. Fāmili, ʻeiki pē muʻa kau ki ʻoatu e moʻoni ko eni. It's time to pray earnestly. Hallelujah. Praise the Lord. Ko e lotu fakamātoato ʻa e tangata pea mo e fefine māʻoniʻoni ʻoku ʻaonga lahi ia ʻi he moʻoni. Pea ka ʻi ai haʻatau mātuku pea tau foki atu, pea tau ngaahi ʻapi mo e ngaahi feituʻu ʻoku tau lava mai pea mei ai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ʻoatu fakalotolahi pē kiate kitautolu. Mo ʻeku fakamālō. ʻE kau taulaʻeiki, pehē ki he siasi, Executive Committee, pehē ki he Palesiteni mo e Kōmiti ʻa World Tonga, pea pehē pē ki he taki pea mo e kōmiti ʻa e Tongan Ethnic, pea pehē ki siʻi haʻa taki lotu kotoa pē naʻa mou kaungā kau mai ke tau uma taha siʻono fakafeʻao ʻo ʻemau faʻē, ʻo ʻetau faʻē fakalaumālie ʻi he ʻaho ni. Tuku muʻa ke fakafofongaʻi ʻete kiʻi fakamālō loto māʻulalo mei he tangataʻeiki, pehē ki siʻoku fanga tehina pea mo siʻomau kiʻi tuofefine. ʻA e loto houngaʻia moʻoni ʻiate kimoutolu. ʻO mou ala mai ke kaungā kau talu mei he taimi kamataʻanga ki he faʻē ko eni ʻo aʻu mai ki he fakaʻosi. ʻOku ou fakatokangaʻi pē naʻe ʻikai ke u kau au ha toʻo fatongia ʻi he uike kakato. Naʻa ku tuʻu au he ʻoku tuʻunga ko e foha. Fai fatongia ki heʻene faʻē. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou tuʻu ko e taki ki he ngāue, pehē ko e lahi he kiʻi fānau, fakafofongaʻi atu homau kiʻi loto fale masiva. ʻE houngaʻia moʻoni ʻaupito. Fakatauange ke tāpuekina ʻe Sihova kimoutolu hono kotoa. Pea ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafoki atu e taliunga ʻa e meʻa kotoa pē naʻa mou siʻi feilaulauʻi. ʻA ʻetau pikipiki hamu, kae ʻoua ʻe fai manafa. Ne mau ongoʻi ai ʻoku faingofua e meʻa kotoa. Ne mau ongoʻi ʻoku maʻamaʻa e peau tā ko eni, koeʻuhi pē ko hoʻo tuʻu mai. ʻE kātaki ke fakamolemoleʻi au, ʻe heʻeki siʻomau kiʻi loto fale, taʻahine fahu, ʻe heʻeki e fāmili ʻena kotoa. Kapau ʻe fua fatongia, ʻikai ke feʻunga mo meʻa mai. ʻIkai ke aʻu ki he anga hoʻo ʻamanaki. Fakamolemoleʻi ʻa e motuʻa ni he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ongo he ʻaho ni, te tuʻu hake, moʻoni ʻetau lea Tonga ko e potupotu ʻa Nimui. ʻOku tau sio ki he fakafetaʻi. Ko e wisdom pē ʻoku ʻomai he ʻEiki ke fai ʻaki ʻene ngāue. ʻA ia he ʻaho ni, tau sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga, ko e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻoatu ʻemau ʻofa ki he tokotaha kotoa pē. ʻI he ʻofa faka-Sīsū Kalaisi, ʻe ʻi ai haʻatau māvae, te tau māvae pē ʻi he malumalu ʻo e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻOtua. Ka toe ʻi ai ha meʻa te ke tokanga ki ai, kātaki, ʻoua ʻaupito naʻa tuku ʻe ngalo ʻa e motuʻa ko eni. Fetuʻutaki mai. ʻOku ou ʻofa ʻaupito, ʻaupito. Pea ko ʻeku fili ia te u hoko atu e fatongia kotoa pē ʻoku mau fai. Until the day that I can no longer do. He kuo ongo kiate au, I can never repay what you did for us. Ko e ʻaho ni ʻoku ou lea ʻoku ou fakatehina. Ka ne ʻikai ʻa Mama, pehē ni ʻoku tau tufi niu kotoa ki Tonga. He ʻaho ni, tau laka fie tangata. Koeʻuhi ko e tenga lelei ne toka ki he faʻē. We love you all in the name of our Lord Jesus Christ. And may the grace of our Lord Jesus Christ be with you all until the day we shall meet again. Hallelujah. ʻOfa ange ʻa e ʻOtua. ʻE Tamai, mau fakamālō ki he ʻAfiona. Haleluia. ʻI he kamataʻanga ʻo e miniti ne hiki ai e faʻē ko eni ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakaʻosi eni ʻemau fakataha mai ko e fāmili. ʻO sino hā mai ʻa e ʻAfiona. Haleluia. ʻO fakaʻamu pē Tamai ke ʻaofangatuku ke mau kei ʻoatu pē ʻa e lāngilangi, ʻo foaki atu pē ʻa e ngeia, ʻa e nāunau pea mo e kolōlia, ʻi honau papaʻi valea ke mau teitei fakakaukau ke kaitaha pē mei he ʻAfiona. Kae moʻoni te mau muimui ki he kaveinga kuo tuku mai he faʻē ko eni kiate kimautolu, ko e lotu ke moʻoni. Ko e lotu ke fakamātoato. Ko e lotu ke fakakukafi. Ko Ko e lotu ke ʻoua naʻa foʻi. Ko e lotu ke ʻoua naʻa vaivai. Haleluia. Mau fiefia ʻi he pongipongi ko eni. Tāpuekina e tangataʻeiki. Foaki kiate ia e nonga mo e fiemālie ʻi he taimi faingataʻa ko eni. Kau ʻi heʻene fononga. Tataki pea ke tofa siʻono hala. Pehē ki he kiʻi fānau hono kotoa. Pehē ki he fāmili. Pehē ki he fahu e ʻaho. Pehē ki he tokotaha kotoa pē siʻi kau taulaʻeiki ʻoku nau meʻa ʻi Saione. Mei he tangataʻeiki lahi taha ki he siʻi taha. Fineʻeiki, talavou mo e finemui, aʻusia ʻemau fānau. Mau fiefia ke ʻoatu e langilangi ki he ʻaʻau pē ia. ʻIa Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. Amen. Give the Lord a clap offering of praise. Hallelujah. Hallelujah.